Berkat hadirnya Baginda Rasul di ateueh peurmukaan bumoe nyoe mi, keuadaan manusia beurubah menjadi manusia nyang peunoh ilmu peungeutahuan. Kana ileumèe agama, kana beuet, hana lé teunggik-nggik teuntang ilmu agama. Hai cupo hai, sigohlom lahé Rasulullah di ateueh rhueng bumoe nyoe, manusia nyang udeb di ateueh rhueng bumoe nyoe hana pri keumanusiaan, hana rasa sosial, dan beurakhlak kureueng aja. Tapi beureukat hadirnya Baginda Rasul di ateueh peurmukaan bumoe nyoe mi, keuadaan manusia beurubah. Dari hana pri keumanusiaan, uroe nyoe kana pri keumanusiaan. Dari hana rasa sosial, uroe nyoe ka meumiliki rasa sosial. Dari akhlak kureueng aja, uroe nyoe hana lé kureueng aja. Oleh sabab nyan, lahé Rasulullah di ateueh rhueng bumoe nyoe mi, rahmatan lil alamin, jeuet keu rahmat ban seukalian alam. Pula, seulaweuet beunada saleuem, marilah sama-sama geutanyoe meuseulaweuet keupada para al-sahabah beliau seukalian, nyang mana oleh para sahabat nyang seiring bahu sayun langkah hana pre-pre dibantu Rasulullah untuk neupeujuangkan agama Allah, yakni agama Islam. Sampai-sampai lé para sahabat gadôh sayang keupada aneuk, gadôh cinta keupada peurumoh, bahkan cukup le dum harta-harta nyang jeuet keu keureubeuen dalam seuh prang. Bahkan lé para sahabat rela syahid di medan juang demi untuk keujayaan Islam. Disinoe mi, disinoe abu, bila mana tapeugét saboh peubandingan, kiban peungorbanan para sahabat jameun keu agama ngon geutanyoe uroe nyoe mi sang-sang jiôh that-that ka beda. Geutanyoe uroe nyoe nyang na taseumike, uroe malam beungoh seupôt sitok-tok keu eumpeuen pruet saja-saja. Keu peukara agama jeuet na, jeuet hana. Nyoe ngon kon hai mi meutuwah lagée ulôn tuan peugah bahwa ureuëng uroe nyoe nyang na geuseumike sitok-tok keu eumpeuen pruet, keu harta, keu kaya saja-saja, hana patéh jeuet neukalon nyoe peue kon ata ulôn tuan peugah. Uroe nyoe mi meutuwah lôn peugah bak droeneuh cuntoh nyang ka biasa. Meuseu tateukeudi hana i gampông droeneuh disinoe, na bak gampông gob. Meu'ah cakap mi meuseu tapeugah sidroe ureuëng syik na aneuk geuh di pesantren. Nyoe tapeugah nyang ka gak jok u dayah, nyang hana gak jok hana tapeugah phon kon keu pakon teuh. Nyang ka gak jok. Meuseu meu'ah cakap mi, hana bak droen na bak gob. I blang teungoh musém seumula, meuseu lôn peugah, teungoh musém seumula. Neu-eu teuk, ma ngon yah hih geucok honda geujak keudeh u dayah, geumeureumpok gurée, geulakée idin aneuk geuh meulhée uroe, geupuwoe gampông, jak peungon gobnyan hu bijéh, sabab geuseumula teungoh, jak hu bijéh. Nyan meuseu takheun lé geutanyoe, "Hai cupo, pakon han neucok péng meu-200 ribée neupeupah ureuëng laén mantong jak hu bijéh? Peue jak cok aneuk miet teungoh mangat ibeuet meuganggu mantong hana meupeue cap?" Han jeuet di gobnyan cupo, han jeuet. Iyue ôn mirah lhée ôn eumpeuen pruet ôn mirah. Ha, wa ôn, nyan dua ôn nyan jeuet tajak bak lhée limong meudua goe jak teubiet tamong. Ya. Hai cupo meutuwah, aneuk miet watée tacok i dayah talakée lhée uroe peureulée geutanyoe, watée idom trok u gampông limong, dua malam teuk icrueb ikeue HP ka beureukon ka hawai. Meunyoe dayah-dayah rayeuk lam siuroe simalam peuet boh watée beuet. Idam i gampông 5 uroe, 5 malam sama dengan 5 kali 20, kali 4. 20 boh watée cupo meutuwah, reuloh beuet aneuëk miet gara-gara geutanyoe mai, geutanyoe yah, tahemat péng 200 ribée, hanjeuet tajok keu gob, ya, hu bijéh. Nyoe nyang kupeugah nyoe mi jeuet keu salah saboh bukti bahwa ureuëng syik uroe nyoe han geutem pike lé keu agama, nyang na geupike sitok-tok keu eumpeuen pruet, keu harta, keu kaya saja-saja, keu peukara agama jeuet na, jeuet hana. Kemudian, bahasa keumuliaan ulôn tuan, yang terutama sekali ulôn tuan sampaikan nibak malam yang bertuah nyoe kepada Imeum Syik Masjid sebagai pembimbing di dalam kemasjidan. Juga rasa hormat lôn tuan sampaikan kepada imeum meunasah di setiap gampông dan juga keu syik gampông di setiap gampông, nyang mana lé ureuëng nyoe mi nyang telah seksama geukeureuja untuk keupeuntengan gampông dan untuk keujayaan geutanyoe masyarakat. Ulah hana kureueng rasa hormat ulôn tuan, sabe-sabe ulôn tuan sampaikan kepada gurée-gurée ulôn tuan, baik gurée ulôn tuan nyang ka berhadir maupun gurée-gurée ulôn tuan nyang berada di sekitar masjid geutanyoe nyoe. Juga hormat ulôn tuan aturkan kepada segenap tamu undangan kamoe yang mulia, yaitu Waki Camat dan Imum Mukim yang telah berhadir. Juga kata-kata selamat lôn tuan ucapkan nibak malam yang bertuah nyoe kepada lhée droe ureuëng nyang ka neutitipkan amanah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Moga putra dan putri terbaik di sinoe nyang ka geutanyoe jok untuk DPRK nyoe merupakan bahagian ureuëng-ureuëng atau hamba-hamba Allah nyang amanah terhadap titipan putra nyang neutitipkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Istimewanya mi, hormat lôn tuan, nibak malam nyoe lôn tuan sampaikan kepada umi-umi, abu-abu dan cupo-cupo sekalian, nyang mana lé ureuëng droeneuh mi nibak malam nyoe nyang ka rela neutinggaikan rumoh, neutem duek di ateueh kurusi, neutem duek di ateueh aleue, walaupun tidak senyaman dengan tempat geutanyoe di rumoh, akan tetapi nyoe mamandum neulakukan lé ureuëng droeneuh demi untuk neujak deungoe acara dakwah Islamiyah. Sebelumnya mi, lôn tuan meulakée meuáh beurayeuk-rayeuk that meuáh, terkadang dalam dakwah ulôn tuan eunteuk kureueng selera atawa kureueng meukeunong bak geulinyueng. Nyoe disinoe mi lôn tuan lakée meuáh beurayeuk-rayeuk that meuáh. Teuma pakon neupeugah lagée nyan Teungku, meunoe mi. Karena ureuëng uroe nyoe óh watée tatanyong mamandum geujaweueb jak bak dakwah Teungku, tapi tujuan ureuëng óh watée ka trok bak dakwah nyoe meumacam-macam bagoe. Karena le that macam lawét nyoe ureuëng jak bak dakwah, le that bagoe lawét nyoe ureuëng deungoe dakwah. Lôn tuan malam nyoe mi sidroe lôn peugah haba. Sedangkan nyang deungoe haba malam nyoe syik putik tuha muda meureutôh droe. Lôn tuan sidroe untuk lôn peutrok hon ureuëng ramé. Nyoe lôn beuet jaroe di ateueh ulée, hana daya dan upaya lôn tuan sidroe untuk lôn peutrok hon ureuëng nyang begitu ramé. Karena le that keukurangan di sana sini dalam lôn tuan peugah haba. Walaupun lagée nyan malam nyoe lôn himbau saban lagée Walid Yan peugah bunoe, adak meujeuet sigohlom abéh dakwah mi bék lé neuwoe, bah lheueh tabaca doa eunteuk baru tabeudôh saban-saban tajak woe. Kon jeuet meunan, eh? Alhamdulillah. Oh, bék beungéh awak nyoe teuk penghormatan nyang cukup raya panyang kepada pemuda dan pemudi Gampông Juli yang tercinta, di mana mi lé pemuda dan pemudi Gampông Juli mi bunoe mulai bunoe uroe ka neutem meususah payah neumeururah neumeusaboh até ngon ureuëng panitia masjid untuk neupersiapkan mimbar, nyoe mamandum neulakukan lé ureuëng nyoe mi demi untuk terciptanya acara dakwah Islamiyah. Di sinoe mi membuktikan bahwa muda-mudi Gampông Juli malam nyoe mi kon bak meu'en bola mantong meusaboh. Kon bak meu'en judi mantong meusapat bak keudè kupi. Kon bak hirup sabé mantong meusaho. Tapi trok bak peudong agama Allah, mantong na rasa persatuan dan kesatuan. Padahai watée takalon bak akhé-akhé zameun nyang seureuba hana meu-oh saoh nyoe, untuk tapeusaboh até ureuëng dalam saboh-saboh gampông beusapeue kheun beusapeue pakat, nyoe bukanlah hal nyang beugitu mudah. Karena ureuëng nyang udeb dalam saboh-saboh gampông nyoe meumacam-macam corak, meumacam-macam bagoe. Peue teuma teungku peunteng dalam saboh-saboh gampông beuna rasa persatuan dan kesatuan ulak peunteng. Bila mana dalam saboh-saboh gampông mantong na rasa persatuan dan kesatuan, bila mana lé geutanyoe taneuk musyawarah saboh-saboh peukara, taneuk peukab saboh-saboh buet, yakinkanlah insya Allah buet nyan pasti akan selesai. Tapi bila mana dalam saboh-saboh gampông hana lé rasa persatuan dan kesatuan, bila mana lé geutanyoe taneuk musyawarah saboh-saboh peukara, taneuk peukab saboh-saboh buet, hana peue meulumpoe buet nyan akan seuleusoe. Cit kana ureuëng nyang peukasoe, cit kana ureuëng nyang peureuloh. Oleh karena nyan, peunteng that-that dalam saboh-saboh gampông beuna rasa persatuan dan kesatuan. Teuma pakiban cara teungku dalam saboh-saboh gampông beuna rasa persatuan dan kesatuan? Islam mengajarkan, bila mana lé geutanyoe ingin dalam saboh-saboh gampông beuna rasa persatuan dan kesatuan, beuna dalam gampông nyan majelis ilmu, yaitu majelis taklim. Mi meutuwah, abu meutuwah, malam nyoe peureulée biôk lôn peugah. Watée dideungoe lé muda dan mudi-mudi geutanyoe uroe nyoe cupo, masa persatuan dan kesatuan taikat deungon majelis ilmu, majelis taklim. Mungken meunyoe nyan abu meutuwah tapeugah bak generasi geutanyoe uroe nyoe, jiôh bak pikeran lé. Tapi nyang harus tateupeue lé geutanyoe uroe nyoe, gob ireuloh Islam deungon ideologi. Ureuëng jameun geupeusaboh ureuëng Islam nyoe deungon ideologi. Ideologi peue? Ideologi Islam. Makanya jameun dari Cebre ureuëng meusapat, geupeusapat kon bak keudè kupi, geupeusapat kon bak jambo jaga, akan teutapi geupeusaboh ideologi, baik itu ideologi perjuangan, agama, dan sebagainya, nyoe kheueh deungon ideologi Islam lewat majelis taklim. Maka malam nyoe mi meutuwah, abu meutuwah, peunteng di setiap daerah, di setiap teumpat nyoe ureuëng beuna beuet. Na kajak beuet awak droe keu nyan? Nyang beutôi kapeugah. Bék sulet-sulet, rukumi sulet beu-o ku. Hai tiak meungon teuma. Nah, beutôi. Meunyoe na jak beuet, soe nan Nabi? Soe? Nabi Muhammad. Soe nan mak neuh? Soe nan? Aminah. Nan ayah neuh? Abdullah. Nan nek neuh? Na payah tanyong bak mak. Soe nan nek, soe nan nek? Abdul Muttalib. Soe nan apa Nabi? Sidroe mantong? Abu Talib. Alhamdulillah. Nyoe ka sah, adat tapeugét memperingati hari Maulid, nyoe ka sah. Oh, aci keunoe simak ilée bacut keunoe. Mantong na pakat nyoe kan? Alhamdulillah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyoe óh watée tameucikot teuntang Maulid, beurarti geutanyoe ka tameucikot teuntang keuagongan Rasulullah dan ka tatanyong untuk apa Allah melahirkan Rasulullah keunoe di ateueh rhueng bumoe. Allah Subhanahu wa Ta'ala mi neupeulahé Rasulullah keunoe u bumoe, buet inti atau buet pokok daripada Rasulullah adalah liutammima makarimal akhlak, untuk menyempurnakan akhlak manusia. Sama deungon awai dilée sigohlom lahé Rasulullah manusia ulok-ulok. Lahé Rasulullah gadôh ulok-ulok nyang na bak manusia nyan. Sigohlom lahé Rasulullah manusia kureueng aja. Lahé Rasulullah gadôh kureueng aja nyang na bak manusia nyan. Rasulullah lahé dalam keuadaan yatim. Nyak, aci deungoe lé saat. Rasulullah lahé dalam keuadaan yatim. 2 buleuen umu kandongan ayah neuh meuninggai. Lahé Rasulullah 6 thon dalam satu riwayat meuninggai mak. Artinya, yatim piatu yang dirasakan oleh yatim-yatim piatu uroe nyoe awai dilée neurasakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Rasulullah hana soe peulihara umu 6 thon. Geucok lé nek. Hana treb kemudian, nek juga meuninggai. Kembali Rasulullah dalam keadaan kesedihan. Hana soe peureumeun selain apa neuh, yaitu Abu Thalib. Geucok lé Abu Thalib. Dan Abu Thalib, keuluwarga Rasulullah kon ureuëng kaya, ureuëng gasien. Hingga neupeugah dalam seujarah, mat meucukupi keuhidupan Rasulullah seumaken uroe seumaken rayeuk, payah geujak tueng upah. Peue atra nyang geujak tueng upah lé Rasulullah? Meunyoe bahasa geutanyoe geujak koh eumpeuen leumo, bahasa geutanyoe geujak rabe kaméng dan sebagainya, hingga-hingga Rasulullah neutueng upah meukat barang gob. Soe gobnyan? Yaitu Khadijah. Nyang sampai Khadijah nyan jeuet keu peurumoh Rasulullah. Nan mantong tapeugah. Atrét peulikot bacut teuk. Pat lahé neuh Rasulullah? Pat lahé? Di Meukah. Meukah nyan meunyoe bahasa geutanyoe Abu Arab. Ureuëng Arab bék tajak pike saban lagée geutanyoe ureuëng Aceh, hana. Ureuëng Arab kreueh-kreueh, ureuëng Arab beuhe-beuhe, ureuëng Arab kurangkam-kurangkam, ureuëng Arab nyan bugam-bugam. Sama deungon Rasulullah mi meutuwah neuba agama kon keu ureuëng nyang saleh. Neupeubeutôi akhlak kon bak ureuëng nyang leumie até, akan teutapi bak ureuëng kreueh-kreueh, bak ureuëng bugam-bugam. Dumna kreueh até, dumna hai mi meutuwah, beuhe ureuëng Arab nyan, lahé aneuëk geuh inong meuseue, jeuet kayém geucok aneuëk geutanom udeb-udeb. Dumnan kreueh. Nyan kheueh ngon ureuëng lagée nyan Rasulullah berhadapan bak neuba agama. Neupike dan kapike lé awak kah mangat kon susah. Mat ituoh lé generasi geutanyoe, kiban susah Rasulullah bak neuba agama. Tapeugét malam nyoe saboh perbandingan deungon keuhidupan geutanyoe uroe nyoe. Meu'ah cakap, adat treb lôn peugah nyoe beuh. Mat ituoh lé aneuëk geutanyoe. Ha. Meu'ah cakap mi meutuwah, abu meutuwah, trok keu syik, trok teungku imum meuseue. Geuhôi ureuëng gampông u meulasah rapat. Meuseue lôn peugah rapat. Dumna ureuëng jak meureutoh droe saboh meulasah. Lam saboh meulasah nyan na ureuëng duek bak sagoe geutunyok jaroe. Geuungkapkan satu keubeunaran meunurot bak agama, bak manusia nyang awai bak maikon iteupeue apa itu keubeunaran. Bak teungoh meulasah na ureuëng tunyok jaroe, geuungkapkan satu keuadilan bak manusia nyang memang bak mai phon kon awai jiteupeue apa itu keuadilan. Tapi gara-gara diungkapkan satu keubeunaran atau satu keuadilan lam meulasah, le ureuëng nyang laén lam meulasah han trok heuet geuh gara-gara tapeudong satu keubeunaran. Kira-kira peue atra resiko nyang geuteurimong lé ureuëng nyang peudong satu keubeunaran? Mungken han jiteunak geuh lam meulasah, bak keudè kupi cupo meutuwah, hana ikeue meulikot pasti. Bayangkan siat Rasulullah Neupeugah agama bak manusia nyang bak mai phon kon hana jiteupeue apa itu agama. Bayangkan Rasulullah neupeugah akhlak bak manusia nyang memang hana jiteupeue peue atra itu akhlak. Neupeugah bak peuradaban bak manusia nyang memang udeb cukup geursang. Kira-kira peue atra resiko nyang neuteurimong oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Mi, Abu, lôn peugah beu. Caci maki terhadap keluarga Rasul, sahabat ka kayém. Meunyoe geutanyoe lagée nyan dicaci bak keudeh kupi, han leupah tateubiet. Bahkan para sahabat meutuwah ngon keluarga na nyang payah plueng han jeuet duek. Bahkan Rasulullah meutuwah rela neuh meutuwah nyawöng gadôh gara-gara bak neupeubeutôi akhlak manusia. Na nyang ilakée poh Rasulullah. Dumnan hék. Nyoe peujeuet lôn peugah nyan meutuwah, mak seusuai deungon judul. Na treb Teungku neupeugah nyoe, meunyoe treb han ék kudeungoe, 5 minét teuk lôn peugah nyoe. Ikheun lé awak uroe nyoe, ikheun maksud, Rasulullah mangat geuba agama. Peujeuet, Rasulullah jameun gobnyan sahabat Rasul. Óh lheueh nyan Rasulullah udeb jameun mantong kuno, kon jameun modern. Beda ngon geutanyoe uroe nyoe. Geutanyoe uroe nyoe le that tawaran-tawaran donya nyang ditawarkan bak gara-gara tapeudong satu keadilan, satu kebenaran. Peujeuet nanggroe sabab ka maju. Piôh aduen meutuwah, piôh adoe kon. Dumna tawaran donya nyang ditawarkan lé ureuëng-ureuëng donya uroe nyoe gara-gara bak tapeudong satu keadilan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tokoh-tokoh Arab masa nyan pernah dimusapat, ikirém ureuëng jak tanyong bak Rasulullah, kajak siat kapeugah bak si Muhammad, peue atra nyang dipeureulée lé si Muhammad nyan. Peu kheueh pangkat dan jabatan, tanyoe tatreun peuék Muhammad nyan bak takhta nyang tinggi lagée dimita lé jih, nyang peunteng peugah siat, yue piôh keudeh bak agama nyan. Le that teujadi peucah beulah. Trok bak apa Nabi jak, hai, neujak siat, neujak peugah bak aneuëk keumuen droeneuh. Peue atra nyang ilakée lé aneuëk keumuen droeneuh? Peu kheueh aneuëk keumuen droeneuh peureulée rumoh raya? Peu kheueh aneuëk keumuen droeneuh peureulée harta nyang le? Bah kamoe peusapat ubena tokoh-tokoh Arab nyang kaya ngon putoe busoe kamoe intat keu Muhammad droeneuh, nyang peunteng neupeugah neuyue piôh keudeh bak agama nyan. Le that awak geutanyoe ka nyang peucah, jak ikot si Muhammad droeneuh. Gara-gara aneuëk keumuen droeneuh, yue piôh keudeh. Tapi akhlak nyang peureulée tacontoh lé geutanyoe uroe nyoe, meu'ah cakap milôn peugah. Rasulullah jangankan geujaweueb terhadap tawaran-tawaran donya yang ditawarkan oleh ureuëng-ureuëng yang ingin cegah neutegakkan agama oleh Rasulullah, mi meutuwah, neukeureuléng pun Rasulullah terhadap tawaran nyan tidak pernah. Nyoe kheueh geutanyoe uroe nyoe nyang peureulée tabangun jiwa-jiwa nyan bak generasi-generasi geutanyoe. Meunyoe kon nyan landasan cuba meutuwah, entah óh akhé zaman nyoe Aceh nyoe lagée Aceh thot. Oh, meukeue nyan kupeugah ék na bantah lé? Nya. Tanyoe uroe nyoe bék lé tajak peugah nyan. Rhah rumoh cuba meutuwah ipeugah ka tabalek agama. Apa teh cit nyoe bukon geuke peugah. Moto tuha meuseue saboh nyang cuba meutuwah ijok. Tem meupaké gara-gara tem pulet asai saboh droe. Nyoe salah saboh nyang peureulée tagaréh. Rasulullah ditawarkan donya, mat geupiôh bak agama, Rasulullah nyoe han neutueng donya nyoe. Nyoe peulajaran sigohlom tawoe tacok satu. Óh watée lagée nyan mi meutuwah, deungon beureukat keusabaran Rasulullah, bacut-bacut, bacut-bacut neuba agama mi meutuwah, neupeubeutôi akhlak manusia, seuhingga mi meutuwah, ureuëng nyang barakon kreueh até leumiek deungon Rasulullah. Ureuëng nyang beurakan hana akhlak, meuakhlak deungon Rasulullah. Nyang beurakan jeuet keu musoh, jeuet keu lawan deungon Rasulullah. Cuba meutuwah, akan menjadi kawan. Cara merangkul bukan cara memukul, mi meutuwah. Sehingga ureuëng nyang kreueh-kreueh, nyan sahabat-sahabat nyang ikot Rasulullah, nyan bék neujak pike phon geuba agama geuteurimong, han. Dudoe ada meutuwah, dudoe barô deungon keulembutan Rasulullah, deungon ajakan Rasulullah, deungon akhlak Rasulullah nyang kreueh leumiek. Nyang beureukat ipakat meupaké ngon Rasulullah, uroe nyoe ka jeuet keu ngon, sehingga jeuet para sahabat cupa meutuwah nyang melindungi agama sekaligus melindungi Rasulullah. Meuakhlak. Watée ka meuakhlak, mi meutuwah, manusia nyang hana meuakhlak, agama cupa meutuwah ka diteurimong mamandum hai mi meutuwah ban seuluruh donya, mi meutuwah, watée nyan barô wafeuet Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neuwoe keudeh bak Allah. Hana-hana lé Rasul tasayang. Keudeh bak Tuhan ka neuwoe gisa, teungoh neuba agama Islam. Teukeudi Tuhan ka trok bak masa. Teungoh neuba agama Islam, panutan geutanyoe manusia, tinggai sahabat dum seukalian, Al-Qur'an dan hadis nyang utama. Gobnyan keuh sidroe pangulée alam donya. Hana nyang laén nyang saban untuk tapeusa. Gobnyan keuh sidroe pangulée alam donya. Hana nyang laén nyang saban untuk tapeusa. Hana-hana lé Rasul tasayang. Keudeh bak Tuhan ka neuwoe gisa, teungoh neuba agama Islam. Teukeudi Tuhan ka trok bak masa. Deungoe mantong cupa. Wahé syedara ureuëng Islam, beudah beurijang-rijang taikot pangulée. Pangulée geutanyoe nama Muhammad, meunyoe geutanyoe umat sayang lagée na, talakée nibak Rabbi, talakée bak Ilahi, beurôh sajan Nabi. Tanyoe umat dumna. Wafeuet Rasulullah cupa meutuwah, beda ngon maté geutanyoe. Maté geutanyoe takeubah aneuëk tukang meupaké, takeubah harta-harta nyang meusengketa deungon agama. Tapi wafeuet Rasulullah cupa meutuwah, Abu meutuwah, neukeubah dua boh peukara nyang beurguna bagi geutanyoe dunia dan akhirat, yaitu Quran dan hadis, sehingga deungon dua boh peudoman nyan ureuëng beurakhlak dan beubudi peukeurti baik. Uroe nyoe, mi meutuwah, Abu meutuwah, nyang jeuet keu peusoalan, wahai para tokoh-tokoh, akhlak dan moral nyang neutitipkan oleh Rasulullah keu geutanyoe umat, uroe nyoe bacut-bacut ka reuloh, bacut-bacut ka anco, dipeuhanco, dipeureuloh oleh perkembangan zaman nyang serba modern. Pakiban teungku reuloh akhlak manusia uroe nyoe nyang ka neukalon-kalon nyan keuh lagée nyan. Pakiban cara Teungku anco budi peukeurti manusia, akhlak uroe nyoe, nyang ka neudeungoe-deungoe, nyang ka neusimak-simak bak-bak TikTok cupo meutuwah, nyan keuh lagée nyan. Menyangkut dengan perkembangan zaman, Rasulullah pernah neupeugah di depan para sahabat menyangkut Islam bak akhé zaman. Peue atra neupeugah lé Rasulullah, "Yusyiku an tada'a alaikum," neupeugah lé Nabi, "kama tada'al akalatu ila qas'atiha." Yusyiku, tawa that-that ka masa di ateueh umat lôn, neupeugah lé Nabi, di mana umat Islam, neupeugah lé Nabi, akan diserbu berbagai macam daerah, akan diserang berbagai macam penjuru, peureuséh, neupeugah lé Nabi, lagée saboh makanan di atas meja hidangan. Di mana meuribée boh jaroe, meuribée boh mata, dilhuek, dicaluek, dipajoh makanan nyang na dalam hidangan nyan. Tateukeudi cupo meutuwah, bu gureng saboh tapeusi. Kiban naseb bu gureng bila mana meuploh boh jaroe, meureutoh boh babah cupo meutuwah, keunan dilhuek, keunan dipajoh, mi meutuwah, nyan keuh meunan naseb Islam bak akhé zaman. Sehingga para sahabat óh watée neudeungoe lagée nyan neupeugah bayangan Islam bak akhé zaman, mi meutuwah, abu meutuwah, susah dan weueh para sahabat watée lagée nyan neudeungoe. Nyoe disinoe mi meutuwah beda ngon geutanyoe uroe nyoe. Geutanyoe meunyoe peukara tadeungoe agama pakiban ka cupo meutuwah, nyoe bak taduek han tabeudôh. Ureuëng geutanyoe uroe nyoe cupo meutuwah nyang bék teupéh eumpeuen pruet. Ya. Ureuëng geutanyoe uroe nyoe keu peukara agama hom bak geuduek han geubeudôh. Singét bubé singét ikeudeh. Pakiban nyang jeuet beujeuet ikeudeh. Tapi ureuëng geutanyoe uroe nyoe han patéh jeuet neukalon nyang bék meuganggu eumpeuen pruet. Meu'ah cakap maksud lôn peugah. Peugah lé Pak Geuchik gampông nyoe mulai thon nyoe geutanyoe péng BLT hana lé bagi. Nyan meunyoe nyan geudeungoe beurita, ureuëng tuha dak siteungoh seutrok geujeuet. Ya, geubuka pintoe, geu-eu na ureuëng jak bak rauh, geuhôi ureuëng bak rauh geudong bak pintoe geutanyong pat ka deungoe ikah. Ya, ya. Ipeugah lé sekdes maksud, nyoe tanyoe kantô camat, singoh ibagi breueh waboh sak saboh. Adak ka sakét geucupo meutuwah, bak cuco geuh geuyue ba droe geuh, ie babah beungoh hana geuteumé that cupo meutuwah, u kantô camat keudeh geujak raheueng, peujeuet eumpeuen pruet. Apa teh neu nyoe bukon lagée droe kupeugah. Eumpeuen pruet. Tapi meunyoe tageudeungoe cupo meutuwah, pakiban ka cupo meutuwah, akhlak anco-anco, agama ka dibalot-balot cupo meutuwah. Na susah tu? Hana. Nyan hana meucéh ureuëng inong, hana meucéh ureuëng agam cupo. Jeuet neu nyoe bukon lagée lôn peugah. Tapi para sahabat óh watée lagée nyan neudeungoe cupo meutuwah, neutanyong bak Rasulullah, "Wahai Rasulullah, peu kheueh umat Islam singoh bak akhé zaman dit hana saban lagée geutanyoe uroe nyoe?" Neujaweueb lé Rasulullah, "Tidak. Bahkan umat Islam singoh bak akhé zaman leubeh le daripada geutanyoe uroe nyoe. Sehingga ho nyang tajak, pat nyang taduek, di mana pun geutanyoe beurada, umat Islam seulalu ada. Hana seucara mayoritas, ada seucara minoritas. Akan teutapi umat Islam bak akhé zaman neupeugah lé Nabi, peureuséh lagée kuboh dalam laôt." Kuboh nyang ka meusapat bak teungoh laôt, nyan seb deungon angén, kuboh nyang meusapat akan meusipreuk. Kuboh nyang ka meusipreuk bak binéh laôt, seb deungon ombak, kuboh nyang ka meusipreuk nyan akan gadôh. Meunan neuboh tamsilan umat Islam bak akhé zaman. Umat Islam banyak, akan tetapi umat Islam tidak bersatu. Umat Islam banyak, akan tetapi umat Islam mudah bercerai-berai. Umat Islam mudah diadu domba, sehingga generasi-generasi Islam neupeugah lé Rasulullah mulai minder kepada ciri khas Islam, leubeh condrong até kepada budaya pergaulan pakaian kafé-kafé laknatillah. Sehingga bila mana umat Islam nyoe hana bersatu mi meutuwah, nyoe umat Islam dipastikan akan hilang kekuatan. Hilang kekuatan bak umat Islam. Nyoe keuh hai mi meutuwah, abu meutuwah, nyang dipreh-preh lé kafé-kafé laknatillah. Hai mi, geutanyoe uroe nyoe bék teungak-ngak. Bék teungak-ngak. Bék gadôh ngon padé soe hana meupeue cap. Beuneuteupeu. Bila mana umat Islam ka bercerai-berai, umat Islam hana meusaboh kheun lé, umat Islam le that ka pandangan, ureuëng Islam cupo meutuwah ka meusipreuk, nyoe umat Islam nyoe gadôh persatuan, hilang kekuatan. Bila mana umat Islam ka gadôh kekuatan cupo meutuwah, nyoe keumegahan Islam, keuhebatan Islam nyoe ka gadôh bak mata kafé-kafé laknatillah. Sehingga umat Islam nyoe dianggap enteng. Umat Islam jeuet tabloe, umat Islam mudah taadu domba, umat Islam mudah tapeukaco, sehingga mudah takuasai umat Islam lé geutanyoe musoh-musoh Islam. Watée lagée nyan salah-salah cupo meutuwah, aduen meutuwah, geutanyoe umat Islam akan dipeubabu teuh lé ureuëng-ureuëng nyang kon Islam. Neusimak sigoe teuk lôn peugah, salah-salah geutanyoe umat Islam nyang mayoritas Islam tinggai di bumoe Islam, nyoe akan dipeulamiet teuh oleh orang-orang yang minoritas. Sang hana geuteupeue watée kupeugah lagée nyoe. Neuteu'oh mi ata kupeugah meunoe nyoe. Lôn jieb ie lam luwa nyoe. Mi, neusimak keunoe bacut teuk, nyoe peunteng. Nyoe dakwah uroe nyoe lah lagée jameun lucu lheueh kutu'oh lé. Meunyoe nyoe masa tak meulucu-lucu hana kutu'oh lé. Neudeungoe bacut teuk. Mi, ha, Abu. Watée disaát geutanyoe ka dipeugét babu, ka dipeulamiet bak rumoh droe teuh oleh orang-orang yang minoritas, nyoe mi meutuwah, segala aspek yang mat yang kendalikan adalah orang-orang minoritas. Soe minoritas nyan? Neu-eu keudroe neuh. Ekonomi nyang mat gob. Geutanyoe tak leubeh dari petani-petani cupo meutuwah dijajah. Hana patéh jeuet neukalon nyoe peue kon lagée lôn tuan peugah. Nyang keu jeuet geutanyoe petani hana peue meulumpoe cupo meutuwah meuseu keu teubeudôh hana. Peue lom geutanyoe nyan, 1000 mete tamu ho roh nyan hana peue cap. Nyoe, watée panen bék lé tapeugah tajak ba cindoi cupo meutuwah, taba aneuk ba cindoi, meudong-dong hai tapeuék, neupatéh bék lagée kée peugah. Nyoe. Hai, oh neuh. Baja hai cupo meutuwah, pupuk watée tatreun u blang. Nyan kon ata tanyoe ata gob, soe nyang boh yum gob. Boh yum, tanyoe boh yum. Hai peuduek bungka teuh. Nyan, yum padé cupo meutuwah. Nyan padé nyan ata geutanyoe, soe boh yum cupo meutuwah ata geutanyoe? Gob. Neu nyoe bukon lagée lôn peugah. Sehingga geutanyoe peutani, tulak tem cupo meutuwah tinggai tom. Neu nyoe bukon lagée lôn peugah, neu nyoe bukon. Ubat cupo meutuwah kon murah, pakaian cupo meutuwah hana sie lhée limong nyang ata iboh cupo meutuwah nyan kon murah. Trok bak cét rumoh cupo meutuwah kon murah, pane peugah cupo meutuwah dari pineung bak geutanyoe cupo meutuwah. Yum pineung padum uroe nyoe, lheueh tapupah engkoh ék hana engkoh treun. Oh, Teungku, baja bak geutanyoe nyan. Ya, isom-som lé awak geutanyoe kon meuhai. Nyan berarti na peureuté biek-biek poh bansa, ya. Meunyoe meunan, ilôn göt that kuteu'oh hana cit. Lagée tabung gas cit bak geutanyoe, lagée tabung gas. 23 ribée cupo meutuwah. Nyan ladôm ureuëng geutanyoe geusom. Geusom, watée ka abéh, gabuk ureuëng geupeubloe teuk 28 ribée, nyan biek poh bansa nyan. Nyan han jipakée keu peumimpin nyang ureuëng-ureuëng meunan, jak lét ma keudeh nyan. Tapeugah geutanyoe umat Nabi Muhammad. Umat Nabi Muhammad, Rasulullah mi meutuwah, bék lé tajak peugah ureuëng nyang ka geuikot sajan geuh. Musoh cupa meutuwah, meunyoe hak bantu geubantu geutanyoe kon. Tapi kon musoh lawét nyoe. Salah enteuk. Neu-eu nyoe beukon lagée lôn peugah. Salah-salah mi meutuwah, beuneupatéh lagée lôn peugah. Agama sekalipun yang mat adalah orang-orang yang minoritas, dipermainkan oleh orang-orang minoritas yang jeuet keu tumbal, watée nyan adalah umat Islam itu sendiri. Neupatéh bék lagée nyan. Nyan mi. Aceh dipulang peunoh cupa meutuwah peudong syariat Islam seucara kafah. Nyan hana soe bantah ata nyan. Nyoe peue kon cit jaweueb. Meuseu geutanyoe mi uroe nyoe di Aceh, tapeugét acara pengajian, tapeugét acara majlis taklim, bak lapangan cupa meutuwah jeuet tapeugét. Poh 8 tamulai, poh 2 cupa meutuwah hana tapiôh, na soe tham majlis taklim geutanyoe? Hana. Hana. Dan keukuatan ureuëng Aceh pun, uroe nyoe orang-orang minoritas itu peue dan iteu'oh. Tapeugét zikir bersama, majlis taklim bak lapangan jeuet tapeugét cupa meutuwah, i keucamatan ipeugét, di kabupaten ipeugét, sikhan keucamatan ureuëng hana habéh trok. Bak acara agama dan sebagainya. Hana patéh jeuneue, jeuneue lôn peugah. Jak tham han. Nyoe deungoe lé beuh nyoe kuhu bacut-bacut haba nyoe, kuhu bacut-bacut bék salah, bék salah. Aci keuh cupa meutuwah, tapeugét uroe nyoe acara bak lapangan bola, meusi Banda Aceh ipeugét cupa meutuwah, ipeudong panggong ngon ubé raya, ipeudek musik, acara pu, acara hôi Iblih, meuteue. Meuteue nyoe lôn peugah. Nyan meunyoe nyan acara cupa meutuwah, ha. Dari Langsa ureuëng ijak keudeh Banda Aceh. Nyan beukehan peujeuet, ha, acara Iblih, meuteue lôn peugah. Jeuet lé geutanyoe tajak tham han. Nyang peureulée lôn peugah cupa meutuwah, ha, peudong syariat Islam di bumoe Aceh peureuséh mi meutuwah, lagée geutanyoe tapasoe aneuëk iték lam umpung iték na ceurapée. Ibi-ibi nyan tapeutamong lam pukon aneuëk manok lam umpung nyan. Ha, tapi meuseu tapeugah ceurapée suet keudeh luwa, nyan hanjeuet. Na meulanggeh meunoe kupeugah nyan. Ha, pane jeuet meulanggeh. Ya, ya. Cit keuneuk. Nyang tujuan cupa lôn peugah kon nyan. Putra cit, nyang tujuan lôn neuk peugah cupa meutuwah. Akibat gara-gara terjadi pecah-pecah umat Islam cupa meutuwah, nyang tueng manfaat adalah orang-orang yang minoritas. Uroe nyoe mi meutuwah lôn peugah bak droen, Islam Abu kon dalam keadaan baik-baik saja. Geutanyoe bék hana muphom. Islam uroe nyoe kon dalam keadaan aman-aman saja, tidak. Geutanyoe umat Islam uroe nyoe cupa meutuwah beuneuteupeue teungoh diprang. Dan nyang leubeh beubahaya iprang geutanyoe uroe nyoe kon deungon budé. Diprang geutanyoe uroe nyoe deungon ideologi. Soe prang geutanyoe? Nyang ka deuh ta-eu cupa meutuwah uroe nyoe. Dahsyat. Ureuëng Aceh, umat Islam uroe nyoe, Indonesia Raya khususnya, umumnya cupa meutuwah, uroe nyoe nyang prang adalah komunis, nyang prang adalah peureuté-peureuté sekuler. Toh sekuler. Bak neuduek neulop hinan, neulop bak internet, aci neu nyoe pukon. Sekuler menurut agama cupa meutuwah adalah pemerintah tidak boleh dicampur aduk dengan agama, agama tidak boleh turut ikut campur dalam pemerintah. Nyan meunyoe salah lôn peugah bak neuduek neulop internet nyoe pukon. Nyang keujeuet lagée na lôn deungoe, na lôn deungoe. Ha, kibai peugah lé ureuëng. Ha. Meunyoe meucikot masalah Aceh, nyoe bék meucikot masalah agama. Nyoe lôn hanjeuet meunoe. Hanjeuet. Hanjeuet. Kiban cit buet peubuet aju. Nyang bék peugah ata kon. Nyoe. Ai, oh, neuh nan deungoe mantong. Uroe nyoe mi meutuwah bék lé lôn peugah bak droeneuh. Tapi nyang harôh neuteupeue neukalon peurkeumbangan kiban ka Islam uroe nyoe cupo meutuwah. Geutanyoe ureuëng Islam ka kiban ka. Aci keuneuk that. Tateukeudi nyang prang geutanyoe uroe nyoe cupo meutuwah komunis. Sama deungon ideologi komunis, peumahaman komunis ipeutamong dalam tangkurak ulée-ulée generasi Islam. Jih udeb dalam Islam, ma Islam, yah Islam, akan teutapi ideologi cupo meutuwah kon lé ideologi Islam, akan teutapi ideologi komunis. Makanya uroe nyoe han hireuen teuh, bila mana na aneuëk ureuëng Aceh nyang lahé bak ma ikon Aceh, ha, iteujeuet peukabeh agama, iteujeuet teunak ulama, iteujeuet fitnah ulama cupo meutuwah, nyan han jeuet keu hireuen teuh, hana iteupeue lé jih teumeureuka, hana teuingat ilée jih keupada desya, hana teuingat ilée cupo meutuwah, soe ulama nyan, peu kheueh adoe mai atawa ulama nyan meurupakan warasatul anbiya. Han teuingat ilée gata nyan. Peue jeuet han teuingat ilée? Jih Islam. Ideologi Abu Meutuwah kon lé ideologi Islam. Taakui bék, tajamin bék, cupo meutuwah. Tapi nyang taeu keunyataan ata nyan. Bék jak peugah nyan lé ureuëng jameun. Ureuëng jameun ya geuteumurka. Ureuëng jameun ya geukeudesya. Awak inoe hana lé ya. Kon hana ya ih. Ka teutôp até ih. Kon hana ya geuteumurka cupo meutuwah. Cit ulée kon lé lagée ulée ureuëng Islam cupo meutuwah. Putra cit ka meukomunis. 2 thon nyang ka leupah peureunah lôn baca saboh buku. Nyata ka kupeugah, bah kupeugah keudeh. Tujoh boh agenda PKI untuk menghancurkan Islam dari dalam. Nyoe watée tapeugah tujoh boh agenda PKI untuk menghancurkan Islam dari dalam, nyan bék tajak pike troh awak luwa jak reuloh meuseujid kon. Pada cit terjadi perpecahan bak diri ureuëng Islam. Salah satunya cupo meutuwah hancurkan khalifah Islam. Nyang meunyoe kon lagée lôn peugah neubaca. Nyoe kon politik kupeugah, kon politik. Geutanyoe uku lagée biasa. Ha, teutap geutanyoe cara-cara ureuëng-ureuëng droe teuh hanjeuet takeubah. Nyoe lagée uroe nyoe cupo meutuwah nyan ureuëng juli ka carông. Uji carông, bék barokon watée tadeungoe putra-putra daerah cukup hayeue-hayeue dum gob disanjong-sanjong. Geutanyoe han tatueng. Nyoe ka carông nyoe, maka jikupeugah tanyoe bék. Nyoe ka kupeugah nyoe kon sabab ikeue droe geuh. Ilôn hana tamurusan ngon gobnyan. Ilôn ideh bak droe ku, gobnyan bak droe keunoe. Pane na murusan. Lôn peugah nyoe mi meutuwah, berarti wacana ulée geutanyoe ka teubuka. Buka, woe lom bak bunoe. Neudeungoe lé mantong. Ha. Óh lheueh nyan, salah satu cupo meutuwah agenda PKI untuk menghancurkan Islam dari dalam, tebarkan fitnah, propaganda, dan saling memfitnah Islam sesama Islam. Nyoe uroe nyoe cupo meutuwah, ka trok ataupun gohlom, aci tokoh-tokoh rasakan that. Nyan mi. Uroe nyoe hai mi meutuwah ureuëng Islam kon beunci geu lé keu kafé, neupatéh bék lagée droe kupeugah. Geutanyoe umat Islam uroe nyoe hana tajak mupake lé ngon kafé. Tapi umat Islam uroe nyoe ngon soe meuyeuh? Ngon sesama Islam ih. Umat Islam uroe nyoe cupo meutuwah, ngon soe mufitnah? Ngon droe sesama Islam ih mufitnah, hana patéh jeuet neukalon. Sehingga letak kebencian uroe nyoe bak umat Islam antara umat Islam dengan umat Islam, bukan antara umat Islam kepada musuh-musuh Islam, kafé-kafé laknatillah. Na maté ka gob dikuasai geutanyoe bak neugara. Nyang keujeuet lôn peugah uroe nyoe, hana peue tajak tham uroe nyoe cupa meutuwah. Bak aneuëk-aneuëk geutanyoe mi meutuwah, bék katebarkan fitnah, bék kamupake saban-saban keurorot, hana peue tatham cupa meutuwah putra. Uroe nyoe media ka dikuasai lé gob, utak-utak generasi Islam uroe nyoe cupa meutuwah, 70% ka dikuasai oleh orang-orang musuh-musuh Islam. Teuma Teungku putra neuneuk peugah malam nyoe. Cupa. Nyang peureulée lôn neuk peugah lé lôn uroe nyoe. Keu maté geutanyoe singoh lôn rasa hana peukara. Tapi tinggai aneuëk geutanyoe cupa meutuwah dalam keadaan suasana agama dan ulée-ulée manusia uroe nyoe ka lagée nyoe, nyoe patut dikhawatirkan. Kareuna nyan mi meutuwah, malam nyoe lôn pakat meunyoe neutem, meunyoe neutem. Meunyoe peureulée singoh maté droe, lusa raya aneuëk bék jeuet keu bijéh PKI beuh. Meunyoe peureulée abu meutuwah singoh maté droe, lusa raya aneuëk bék nyang peureuté gilha-gilha syariat Rasulullah beuh. Sigohlom maté geutanyoe mi meutuwah, wajéb peusahéh peukara itikeuet aneuëk, peujroh peukara agama aneuëk, jadikan muda-mudi Aceh uroe nyoe beujeuet keu benteng bagi agama Islam ahli sunnah wal jamaah, bék jeuet muda-mudi Aceh uroe nyoe nyang peureuté gilha-gilha syariat Islam. Hék mi meutuwah bak tapeulahé jih jameun kon mudah. Hék abu meutuwah tamita raseuki bak tapeurayeuk jih, bék sampoe óh watée rayeuk cupa meutuwah abu meutuwah, jih jeuet keu fitnah bagi agama, jih jeuet keu peunyakét cupa meutuwah di dalam keuhidupan. Nyoe mi meutuwah meunyoe neutem lagée lôn tuan peugah. Ék neudeungoe mantong. Lôn mi óh watée lôn peugah muda-mudi Aceh uroe nyoe beujeuet keu benteng bagi agama Islam, bék jeuet jih keu peureuté nyang gilha-gilha syariat Islam, watée lôn peugah mi kadang-kadang ragu lôn. Ragu lah, Bu. Hai peujeuet han ragu. Ladôm óh watée tajak rata daerah, rata gampông, rata teumpat, watée takalon muda-mudi, óh watée ma, óh watée uroe pat gadôh. Bak keudée teuh iduek, pui geusuek, pui mat. Watée taeu muda-mudi Aceh uroe nyoe cupa meutuwah, watée malam pat ipeugadôh droe, ngon soe iduek poh padum ipuwoe, pui peulaku cupa meutuwah, neueu keudroe. Neueu keudroe. Uroe nyoe meu'ah cakap lôn peugah, ladôm na muda-mudi Aceh, bék lé tapeugah tayue peutimang agama cupa meutuwah, bék lé tapeugah keu muphom agama mi meutuwah. Ladôm Quran bak ma ikon han jibaca. Aduh, hana kupeugah dah berapa. Nyoe bukon lagée lôn peugah. Ladôm bék lé tapeugah muda-mudi cupa meutuwah. Ureuëng tuha cuco-cuco geuh kana. Watée tayue baca Fatihah geumamoh. Geumamoh Fatihah kon geubaca. Nyang teutakheun lé geutanyoe, "Alah abu meutuwah beuh. Droeneuh Islam bukon ilée?" Geujaweueb, "Hai, lôn lhée goe gantoe bendera ka Islam, peue ka tanyong lom. Lhée goe gantoe bendera, aléh teupo bendera geucok." Ya. Óh watée tayue peukara-peukara nyang meunyangkot deungon Islam, bék lé tapeugah tayue afai dikeue imong ploh, bék lé tapeugah tayue baca kitab nyang hana baréh. Al-Quran sendiri nyang manjadi imam daripada ureuëng Islam, na ureuëng Aceh uroe nyoe nyang hana jeuet baca Quran, bak ma geuh phon kon han jeuet geubaca. Han patéh jeuet neutre tiga malam nyoe, nyoe bukon ata ulôn tuan peugah. Dan manusia uroe nyoe seukeudar han jeuet baca Quran, hana jeuet geusaboh malée lé mi. Pakon? Karena manusia uroe nyoe ka hana dimalée lé nyang seupatut nyan payah tamalée, ka dimalée nyang seuwajar nyan hana payah tamalée. Lôn ulang lom sigoe teuk. Manusia uroe nyoe mi ka hana dimalée lé nyang seupatutnya payah tamalée, ka dimalée nyang seuwajarnya hana payah tamalée. Cuntoh jih meunoe lôn peugah. Sidroe ureuëng mi meutuwah, bék lé tapeugah seumayang Jumaat, seumayang Mugreb hana seumayang. Man saboh gampông ka jiteupeue jih hana seumayang. Na malée cupa meutuwah? Hana. Man saboh kuru jiteupeue lé ureuëng hana seumayang. Na malée? Hana. Nyan ata nyang neuyue lé Allah Taala hana jipeubuet, hana malée. Nyoe, sidroe ureuëng lam gampông jiteupeue meutuwah gasien geumeusé. Geujak ngon tangieng brok. Malée geuh, malée geuh. Malée geuh. Sidroe ureuëng cupa meutuwah, nyan ata nyang hana payah malée seubeuna jih. Sidroe ureuëng cupa meutuwah lam gampông meusé. Rumoh ipeugét peuet tingkat. Ban saboh keucamatan jiteupeue pané péng ipeugét nyan, péng sabu-sabu meusé lôn peugah. Meusé. Ya kan? Inong jih cupa meutuwah duek bak keudè kupi, raya jih peugah haba ngon gob. Ya kan? Ha. Di ureuëng inong meusé nyan sabab peurumoh awak na péng cupa meutuwah, oh, bak peugah haba. Lagée Syahrini bak TV peugah haba. Meunyoe jak bak pesta i gob i gampông cupa meutuwah, teubiet ie mata, bak cang tapi, cang bawang keudeh likot. Jih hana ya. Sôk meuh babah aki cupa meutuwah nyang meutu'oh peurumoh ureuëng kaya. Teuh trok bak pesta nyan tinggai protes, lagée ibu PKK ipeugah droe. Protes nyang peugah, "Hai, nyang kacok kon boh putik nyoe untuk kapeuduek wat, sabai tamong jamé, keunoe, keunoe peuduek kudeh, nyoe kudeh, peuduek kudeh." Oh, polong, maté peugah haba. Saboh gampông jiteupeue pané, peurumoh awaknyan nyan meusé kupeugah bék sakét até neuh. Na malée hana. Nyan kan nyang ipakée, nyan kan hi meuh cupa meutuwah nyang habéh buet, nyan kan bungong apui nyan. Na malée cupa meutuwah hana. Jiteupeue bah jiteupeue ladôm bangga na keudeh. Nyoe bukon lagée lôn peugah. Manusia uroe nyoe ka hana dimalée lé ata nyang seupatot payah tamalée, ka dimalée nyang seuwajar nyan hana payah tamalée. Hana patéh jih nyoe bukon lagée lôn peugah. Tapi hana peue tajak beuet bak ureuëng uroe nyoe, nyak nyan hareuem, watée maté ma keu singoh nyan han jeuet keu khanduri. Hana jak pike jih maté ma beukeumah keudeh. Ya, nyang malée po atra cupa meutuwah udeb, jak weng becak u gampông, jak weng becak, jak ba, jak tupah, bukon ba barang gob. Nyang malée walaupun hareuem, hana patéh jih nyoe keu kupeugah nyoe bukon. Meuhaba han teuk watée kupeugah. Nyoe mi. Teuma neutanyong, peue jeuet teuma teungku manusia uroe nyoe hana lé malée? Mungken manusia uroe nyoe cupa meutuwah ka kureueng iman. Pakon teuma manusia uroe nyoe ka kureueng iman? Gara-gara hana iéleumé. Pakon hana iéleumé? Gara-gara hana beuet. Pakon hana beuet? Karena meunyoe tameucikot keu peukara beuet uroe nyoe bak ureuëng Aceh, le nyang meugamba lam ulée ureuëng Aceh, meunyoe tajak beuet cupa meutuwah hana péng, hana gaji, hana masa depan. Tapi meunyoe tajak ho laén na. Meunyoe tajak beuet hana. Keu jeuet ilôn mi meunoe, ata ka kupeugah, bah kupeugah keudeh biôh. Ék neudeungoe mantong. Soe tu'oh droeneuh mi aneuëk dara neukadang ka rayeuk i rumoh, nibak saboh ka na dua. Nyoe kupeuingat teungku laén hana geupeugah lagée lôn peugah. Troh calon linto barô meuseu mi, teungku meuseu, meuseu lôn peugah lôn, teungku. Jak lakée aneuëk dara droen. Nyan lôn peuingat beuseb bék na bibi. Bék na jok-jok keu pakon nyoe. Deuk ai singoh trok bak teungku, deuk ai. Droeneuh 20 thon ka neupeurara aneuëk dara neusajan. Bék lé tapeugah hai theun deuk eungkot masen han tapajoh. Tapi trok bak teungku gohlom na saboh aneuëk miet kloi gara-gara pajoh masen. Bék na jok-jok. Singoh teulah na. Keu soe teuma teungku neubi? Oh, meunan neutanyong cupa. Neujok cupa meutuwah aneuëk dara neuh keu aneuëk muda nyang gron-gron mantong gampông. Nyang gron-gron. Oh, nyang gron-gron nyan. Nyang gron-gron pakai bajée blong raya-raya takue cupa meutuwah nyan kan. Ah, nyan keu awaknyan neujok cupa. Awaknyan kôb jai péng ih, hana jak keureuja awaknyan. Watée malam jak peusapat boh-boh sireutoh uroe. Sitiga hirup 50 ribèe, 100 ribèe, ka awaknyan neujok cupo. Hana jak keureuja nyan, kok jai péng jih. Alah, mi watèe kupeugah hana paték. Si agam nyan cupo meutuwah 3 buleuen ijak u Malaysia. Saboh jiék kirém péng keunoe keu mak jih. Kok jai péng di Malaysia idéh kirém, dikeureuja idéh. Peubuet teungku, imuka u ureueng sabé keudroe idéh. Idéh ureueng sabé meuhai yum, bukan lagèe bak geutanyoe tong laôt, idéh jiôh. Awaknyan neujok cupo. Meunyoe ka awaknyan neupeukawen aneuk mi, meu'ah cakap kupeugah, meu'ah cakap, watèe woe seupôt bak rumoh droeneuh, ubé-bé raya ipo ban batok. Ya? Iwoe seupôt nyang keudua bucut teuk, iwoe seupôt nyang keulhèe bucut teuk, iwoe seupôt nyang keupeuet cupo meutuwah ka lam seureukab ipak bak Kapolres. Rupanya cupo meutuwah jih. Nyang ka awaknyan jeuet neujok cupo, awaknyan kok jai péng. Hai, meunyoe awaknyan cupo meutuwah neujok aneuk neuh mi, meu'ah cakap kupeugah meunyoe nyan-nyan meulintèe neuh. Rumoh-rumoh geutanyoe item bantu peugöt. Peue kira neuh? Meunyoe tajok aneuk dara keu teungku cupo meutuwah, keu teungku meusti tapeukawen aneuk geuh. Nyan teng-teng tuha geulakèe keu gobnyan. Peugöt WC beu teuk u lam lheueh. Nya. Awaknyan neujok. Nyan sinyak-sinyak droeneuh hana peureulèe jak jak u blang cupo meutuwah ceumeukam aneuk-aneuk aki. Bèk keu nyan neujok. Peujeuet kupeugah lagèe nyan mi meutuwah. Ladôm ma lawét nyoe pih ka buloe atra. Ma lawét nyoe ladôm ka buloe atra, hana patéh jeuet neu lagèe lôn peugah. Geujok aneuk geuh cupo meutuwah keu pancuri. Geujok aneuk geuh ladôm cupo meutuwah keu soe neuh, awak li ata hareuem, jeuet-jeuet di gobnyan. Sabab mulai sok beujilbab bujum 300 ribèe. Ai, bau iduek lam moto cupo meutuwah nyalang AC, nyan watèe itreun cupo meutuwah aneuk jaroe mantong meunoe-meunoe meukeulibot cupo meutuwah. Lagèe nyan, lagèe galak geuh, ma bukuem. Hai cupo nyoe ata ka meukumat kupeugah hai kudeh biôh. Na neuteusoe ilèe linto barô aneuk neuh nyan. Linto lakoe aneuk neuh cupo meutuwah nyan beuneuteupeue geulantoe yah jih nyan. Linto aneuk teuh cupo meutuwah nyan geulantoe geutanyoe ma jih. Bèk neujok keu musang. Bèk tapeugah kon. Ya. Peujeuet kupeugah cupo meutuwah. Hai hana patéh jeuet neukalon, jeuet neukalon. Kana lakoe pancuri cupo meutuwah. Peurumoh-peurumoh pancuri. Nya. Atau seubalek daripada nyan, nyan pih na pih inong-inong paléh. Peujeuet kupeugah lagèe nyan cupo. Ubena paléh cupo meutuwah, nyoe ka meusapat di Aceh beuh, nyoe kheueh nyang lôn peugah bunoe, akhlak nyang neukeubah oleh Rasulullah uroe nyoe bacut-bacut ka mulai anco, bacut-bacut ka mulai reuloh cupo meutuwah. Nyoe nyang peureulèe kupeugah. Nyoe bukon lagèe lôn peugah. Bèk neupiké Aceh nyoe hebat that, beurakan jameun. Beurakan. Ureueng Aceh geujak meuranto cupo meutuwah u Jakarta. U Jakarta. Nyan meunyoe geujak bak surau, meunyoe mugreb, geujak seumayang mugreb bak meulasah, geuteupeue ureueng Aceh, nyan teungku Aceh geuyue peusilakan, teungku Aceh nyoe idong imum. Teungku Aceh idong imum. Inoe peue idong? Pancuri tujoh. Awak sabai. Hana patéh neu nyoe bukon lagèe lôn peugah. Hayeue Aceh cupo meutuwah, kon lé hayeue agama mi meutuwah. Oh, kon lagèe lôn, juara MTQ cupo meutuwah, thon nyang ka leupah, awak pane cok Aceh, piôh-piôh. Piôh-piôh. Aceh tinggai keunangan, Islam tinggai keunangan nyoe mi. Neupreh sigoe lagèe lôn peugah, meunyoe neupeubeuah ata-ata gurèe-gurèe peugah, hana patéh mi meutuwah ata lôn peugah. Jeuet neupreh, 5 thon ukeue, 10 thon ukeue cupo meutuwah. Islam ada di dalam pesantren-pesantren. I luwa cupo meutuwah pesantren, nyan bèk lé meucikot Islam. Deh bèk. Cukup raya PR nyoe bagi geutanyoe cupo meutuwah, cukup raya. Hayeue-hayeue bak gob cupo meutuwah, hayeue bak gob. Idrop cupo meutuwah raja narkoba. Bak gob. Raja narkoba, raja watée keu raja ureuëng agam. Mak geutanyoe, Bireuen, oh. Ah, cocok na ngon ratu narkoba itu. Hai Teungku, peue atra nak peugah nyan? Satu kemunduran cupa meutuwah bak bansa-bansa nyang laén watée diboh peunilaian untuk Aceh. Nyoe mi lôn peugah. Nyoe. Nyang keujeuet mi, ireuneuh watée neueu linto barô neumie meutuwah, ha, nyan nyang model-model nyan meunan neujok keu Teungku bék. Sabab watée geubah Honda gobnyan cupa meutuwah Supra X, Supra 125, na BL mirah itu cupa meutuwah kan, ata Teungku Imu. Nyan bék yakin. Keu awak jih beuyakin. Nyoe mi lôn peugah haba peunteng BUN deungoe. Geutanyoe uroe nyoe hai mi meutuwah, bék lé dok deungon harta seumata-mata meunyoe hana neutem tuntot iéleumé dalam dada. Nyoe ata peunteng lôn peugah. Kareuna harta dan keukayaan nyan mi beuyakin neutat-that. Óh watée maté harta nyan hana neuculok dalam uruek. Óh meuseu hana patéh lagée lôn peugah, tateukeudi saboh cuntoh. Lam gampông nyoe mi meuseu na sidroe ureuëng kaya geuh, ijo kaya geuh, kon kuneng, hana keunong bak seumprot. Tajak u blang na blang meuseuntang mata. Taék u glé na lampôh sawét meulimong boh hektar. Tajak u keudè cupo keudè Bireuen na toko ngon meupeuet boh muka, maté geuh. Watée maté, icok seumanoe, lé seumanoe peugaphan, lé peugaphan iculok lam uruek. Na neueu cupo ureuëng peutamong pintoe keudè lam uruek. Hai sabab po ka meuninggai, mak göt geuturi lé malaikat. Nah. Hana teuh. Geutanyoe ma nyang kaya, geutanyoe yah nyang kaya, óh watée maté geutanyoe kaya nyan ka mandum tinggai keu aneuk. Meunyoe aneuk nyang takeubah cupo meutuwah muphom iéleumé agama, watée maté geutanyoe ma, maté geutanyoe yah, idukung hôi gurée-gurée, iyue baca samadiyah, iyue meudoa, iyue meuseudeukah keu geutanyoe ma nyang ka maté. Tapi meunyoe aneuk nyang takeubah cupo meutuwah peureté ak beurau geureudue seupôt, oh cupo hana peue meulumpoe. Gohlom abéh nujoh geutanyoe ka lheueh paké ngon a, ka lheueh paké ngon adoe, gara-gara hana sabé weuek harta, hana patéh jeuet neukalon nyoe pukon lagée ulôn tuan peugah. Ladôm aneuk lawét nyoe mi meutuwah hana ipreh geutanyoe maté. Jeuet neukalon. Ikalon geutanyoe ma meuseu ka tuha, mata teuh hana göt glah lé, surat tanoh cupo meutuwah hana teuh baca lé. Nyan ladôm aneuk mi meutuwah iwoe bak geutanyoe imupakat adoe adeuen bak tajak pike jak saweue geutanyoe kon cupo meutuwah. Kon. I rumoh iduek mi meutuwah ipeugah haba ikeue geutanyoe. Adoe ikheun bak aduen, aduen ikheun bak adoe, "Bang, nyoe meunyoe rumoh nyoe singoh rhot keudroe neuh bang kon, nyoe neutulak péng bacut keu lôn." Ipeugah masalah weuek harta ikeue-keue geutanyoe ma. Seolah-olah harapan jih adak meujeuet geutanyoe ma singoh beukakeumah. Aneuk lawét nyoe ijaga geutanyoe cupo meutuwah kon untuk puléh teuh, untuk ipreh pajan maté neupatéh bék lagée droe kupeugah. Ai, nyoe nyang lôn peugah nyoe kon haba peusuna, kon haba yo cupo meutuwah. Akan teutapi, ma ngon yah uroe nyoe musti hati-hati, jangan salah, bék salah cupo meutuwah tapeuduek aneuk bak até. Nyoe meunan patéh. Sayang aneuk keu geutanyoe ureuëng syik cupo meutuwah. Han saban lagée geutanyoe ureuëng syik sayang keu aneuk. Uroe nyoe mi bék jiôh lôn peugah, 50 ribée péng talakée mutang bak aneuk, iteujeuet lakée bayeue, iteujeuet. Patéh keudroe. Nyang keujeuet ilôn bak dakwah sabe lôn peugah cupo meutuwah. Neumabéh ngon aneuk ata nyang jeuet neumabéh. Bék neumabéh ngon aneuk ata nyang han jeuet neumabéh, singoh keucewa neuh. Uroe nyoe cupo meutuwah aneuk dari ubit ka tapeurayeuk, lheueh tapeurayeuk tapeukawen. Kareuna geutanyoe baroe jih watée muda teuh jeumot tamita cupo meutuwah. Na raseuki neubi lé Allah Taala, na méuh na umong takeubah mi meutuwah. Bék neujak keubah. Bék neujak pike keu aneuk singoh cupo meutuwah. Neucok hai mi meutuwah neumeuseudeukah, neuwakaf-wakaf keudroe, neujak umrah keudroe, keupeue neujak peutimang that hana meupeue cap nyan. Bungong pake mantong hana meupeue cap. Nyoe, nyoe pukon lagée lôn peugah. Ureuëng syik uroe nyoe watée tapeugah meunan geujaweueb ladôm, "Pane na Teungku? Sagam lôn ka lheueh meujanji pat ngon lôn. Watée tateukeudi maté lôn teungoh iboh badai haji teungoh lé aneuk ku. Ék asée boh badai haji aneuk lawét nyoe. Ladôm bék lé tapeugah jak boh badai haji keu geutanyoe cupo meutuwah. Hai iwoe bak geutanyoe teungoh musém keumeukoh cupo meutuwah, padé jakeuet ata gob jok, ilakée keu jih ipuwoe keu jih. Neu-eu nyoe peue kon lagée lôn peugah. Neumabéh ngon aneuk ata nyang jeuet neumabéh, bék neumabéh ata keu aneuk ata nyang hana peureulée mabéh, teungoh keucewa aneuk. Ka lheueh goe kupeugah, sayang aneuk keu geutanyoe ureuëng syiek beuneuteupue, han saban lagée geutanyoe ureuëng syiek sayang keu aneuk. Nyoe bék jiôh lôn peugah mi, bék jiôh ata ka lôn peugah. Meuseu droeneuh mi kon, na sidroe aneuk agam neukakaya. Jak meuranto Banda Aceh atawa u Langsa jak meuranto cupo meutuwah. Kakaya. Moto-moto ka na, rumoh-rumoh ubé raya ka ipeugot, keudée kon seumiet jai. Beudôh geutanyoe cupo meutuwah nyang ka tuha, tajak bak aneuk tasaweue, aneuk tasaweue cucoe, troh keudeh roh tapeugah bak aneuk, "Alah aneuk meutuwah beuh." Ka troh keu bak kah aneuk meutuwah, treb ka hana kawoe. Kapeugah baroesa kawoe uroe raya, ka lhée goe uroe raya aneuk meutuwah kupreh-preh hana kawoe. Bunoe beungoh aneuk meutuwah lheueh mak seumayang suboh, itamong moto lam gampông, moto L100, ipeugisa paih ikeue rumoh geutanyoe. Watée ku-eu jumoh moto L100 aneuk meutuwah laju teuingat ku keu kah. Maka jih uroe nyoe aneuk meutuwah ka kujak bak kah, kusaweue kah, kusaweue cucoe ku. Teuma ata ka troh kupeugah, sabab kah treb ka hana kawoe aneuk meutuwah, bah kupeugah keudeh biet bak kah. Ayah keuh aneuk meutuwah hana saban lé lagée jameun. Ayah keuh beureujeih na jak pakat EU lé gob mantong teuga geuh, uroe nyoe ka meukhot-khot geuh. Hai pakat geuh lé takot teugadeueng bak utông bak u hana soe puwoe keunoe u rumoh. Ayah keuh aneuk meutuwah lam buleuen nyoe lhée goe ka tapeutamong rumoh sakét, darah geuh mantong sigoe-goe ék 800. 800 ék darah. Ka bi mutang péng that nyak 100 ribée mak nak bloe breueh. Icok péng lé aneuk nyang ka kaya nyan mi hai, icok péng ijok keu geutanyoe mai. Beudôh dek woe. Minggu ukeue roh tajak lom, atawa buleuen ukeue cupo meutuwah roh tajak lom, roh tapeugah haba sot, "Alah aneuk meutuwah beuh ka troh ku lom bak kah. Treb ka hana kujak-jak bak kah, treb ka hana geujak," padahai minggu baroesa bak lheueh geujak. Tuwoe. Ka bi mutang péng that nyak 100 ribée mak nak bloe breueh. Ladôm aneuk cupo meutuwah itijik jaweueb. Mandum teungku kon ladôm. Itijik jaweueb ladôm, "Eh, imak." Ata uroe nyan hana geubayeue lom 100 ribée teuk, uroe nyoe ka geulakée laén. Boh meunyoe lagée nyan jawaban aneuk ah watée neumeulakée, ék mangat até neucupo meutuwah bak neumaneuek? Mangat. Sakét bungong-bungong teuh. Ai. Tapi pajan na tom sidroe ureuëng syiek kareuna aneuk ka kaya. Geutuléh bak siôn bon ai, keu pampers jameun padum habéh. Keu jak sikula, iwoe sikula, itangen barô, itangen tuha padum habéh. Kareuna jih ka kaya cupo meutuwah, geuba bak rumoh jih atawa bak keudée jih, "Neuk, kareuna kah ka kaya, nyoe pat bon neuk ka lheueh kutuléh, bayeue neuk ata mak jameun." Peureunah neukheun meunan? Hana, nyan bék na peugah, keucuali mama bukuem. Hana tak lakée pulang ka tabi keu aneuk di cupo meutuwah. Bahkan meunyoe aneuk uroe nyoe ka na raseuki, malah bangga teuh, meurasa beurhasil tadidik aneuk cupo meutuwah. Bangga seunang teuh. Tapi aneuk mi meutuwah, 50 ribée péng talakée mutang, itijik lakée bayeue. Hana patéh, jeuet neukalon nyoe peue kon lagée lôn tuan peugah. Nya. Oh, meuseu neukheun hai teungku, aneuk agam lôn hana lagée nyan. Jeuet bak jih hana jeuet bak peurumoh hai ladôm. Ladôm peurumoh lawét nyoe lagée ara katée meureumpok. Ha? Ladôm peurumoh lawét nyoe lagée ara katée. Siminggu sigoe geujak ma geutanyoe, geujak saweue aneuk, geujak saweue cucoe. Sikai kheun lé inong jih. Bang, na neueu ma droeneuh, tiep minggu jak bak geutanyoe. Nyai ma droeneuh asai jak bak geutanyoe dalam keuadaan peugah haba seudeh sabe, sabe seudeh ma droeneuh. Asai jak breueh saboh sak, asai jak breueh saboh sak, asai jak breueh saboh sak. Bak geutanyoe sabe geulakée, nyan bak abang na hantom geulakée. Nyoe bang kupeugah bak droeneuh. Meunyoe papa geutanyoe singoh nyoe sitok-tok gara-gara ma droeneuh. Oh, ka lakoe-lakoe meutuwah. Meunyoe model-model lagée nyan peurumoh i rumoh hai lakoe meutuwah, nyoe malam nyoe lôn peuingat beuseb. Malam nyoe aju, malam nyoe aju, bék lé neujak peusingoh. Neugilhée bak takue neuwéng maté beutaeuet pok-pok keudeh inan. Maté jih tamita laén singoh, barang sekon palah na dum lawét nyoe. Hai barang sekon pat meuhai that cukôp meutuwah, pat meuhai that. Poh-poh 3 malam cukôp meutuwah meusipak droe bak binéh jalan lawét nyoe. Peue meuhai that udeb inong lawét nyoe. Watée kupeugah tantang keu gura-gura, jeuet neu-eu nyoe bukon cukôp meutuwah lagée lôn tuan peugah. Hai barang-barang sekon taneuk meukawen kon lhée manyam siteungoh sagai bak muka até dipék. Bak meuhai that. Meutabloe honda gét, meutabloe honda bak agen lawét nyoe na lakée kureueng. Ureueng inong dah lakée kureueng. Nyoe teuka kupeugah lagée nyoe, kon ka hana setuju neulé, cukôp meutuwah putra ka geuab Teungku Bukhari nyan. Hana patéh jeuet neukalon ureueng inong uroe nyoe ka murah. Bak meuhai that nyan. Ulôn barang-barang sekon cukôp meutuwah nyan. Hai meuhai adé kak nah uroe nyoe ngon tanyan. Putra ka neupeugah Teungku, hai, nyang kupeugah nyoe cukôp meutuwah bahagian daripada anco akhlak cukôp meutuwah. Jadi, uroe nyoe na nyang ipeubloe cukôp meutuwah kueh, 300 ribée, lhée seungoh. Na jeuet COD lom. Pat neuteupeue Teungku meutuwah, hai, bak HP tasangak peujeuet hana tateupeue, meunyoe hana, hana jak peugah. Kupeugah kon nyan. Hai, ho neuh. Paléh-paléh Aceh jameun cukôp meutuwah, meu'ah cakap lôn peugah bak droeneuh. Meuseu ureueng agam hana mangat lé i rumoh cukôp meutuwah, meu'ah mi meutuwah haba agak bakée lôn peugah, tapi payah lôn peugah. Payah geucok péng mi meutuwah meu-500 ribée u Medan keudeh geujak mi meutuwah, paleng kureueng u Langsa cukôp meutuwah. Uroe nyoe hana payah lé cukôp. Barang Medan jikirém keunoe. Uroe nyoe meu'ah cakap, barang droe teuh cukôp meutuwah, ulak. Cukôp ulak di Aceh. Nyoe teuh kupeugah meunoe bék pura-pura hana muphom, bék pura-pura hana muphom. Ureueng geutanyoe barô muphom pajan, ilée aneuk bajeueng ikeue rumoh geuh, nyan barô geuteupeue. Cukôp, peujeuet lôn peugah lagée nyan. Nyang idrop cukôp meutuwah Lhokseumawe, i Bireuen hana kupeugah, kadang hana. Banda Aceh cukôp meutuwah, i Langsa hana tapeugah. Peujeuet tapeugah ata nyan cukôp meutuwah, memang bak media dipeuék dalam surat haba cukôp meutuwah tapeugah. Nyan nyang idrop-drop nyan cukôp meutuwah aneuk ureueng Aceh. Peubuet aneuk ureueng Aceh sampoe idrop, ipeubloe droe. Peujeuet Teungku neupeugah nyan, memang uroe nyoe hana aneuk geutanyoe. Meunyoe cukôp meutuwah uroe nyoe teujadi bak aneuk gob, han mustahé mi meutuwah thon ukeue teujadi bak aneuk geutanyoe. Meunyoe memang cukôp meutuwah uroe nyoe tadeungoe haba ipat bak di kabupaten gob, han mustahé ata nyan akan teujadi di kabupaten geutanyoe. Tujuan lôn peugah nyoe kon keu brok, beuwaspada cukôp meutuwah bahwa pergaulan bebas uroe nyoe mi meutuwah di setiap daerah sudah bebas. Nyoe meunyoe na nyang muda-muda cukôp meutuwah, nyang deungoe haba lôn peugah nyoe, nyoe hana ikheun kon. Paleng icukéh ngon ih lét mai Teungku iteupeue buet geutanyoe. Kiban hana teupeue. Nyoe mi. Hai keu ureueng agam Teungku hana neupeugah, ka kapeubloe pakiban han dibloe. Ureueng agam nyoe cit asai deuk. Maka jih hai mi meutuwah, neupeugah dalam agama, "An-nisa'u imadul bilad." Ureueng inong nyoe taméh nanggroe. Meunyoe gét ureueng inong, maka akan gét saboh nanggroe. Bila mana ureueng inong anco, maka phak luyak cukôp meutuwah nanggroe-nanggroe nyang ureueng inong nyan hana lé gét. Makanya mi meutuwah ureueng inong nyoe bék neupiké soe. Ureueng inong nyoe beuneuteupeue cukôp meutuwah tuleueng rusok kamoe ureueng agam. Putra, artinya até kamoe-kamoe agam cukôp meutuwah khususnya lakoe nyang jaga adalah peurumoh. Bék salah-salah ubat. Nyoe bèk lé nyang neupeugah, nyang lôn peugah nyan na neuteupeue cuba meutuah. Meunyoe hana neuteupeue, neuwoe teuk neutanyong bak awak nyoe, "Hai, ata geupeugah lé teungku jéh nyan, nyoe teuma na keujadian nyan?" Meunyoe hana, neujak bak lôn. Ya. Dalam surat haba aléh Seurambi aléh kon, di Bireuen cupa meutuah, 175 droe leubeh kureueng ureuëng Aceh cupa meutuah ka keunong peunyakét peue kheun nyan ka, HIV AIDS. Ha, HIV AIDS. Idan nyoe pan teupeue bak nyang meubaca ka nyoe. Ha, HIV AIDS. Peue atra HIV AIDS cupa meutuah, nyan kheueh keunong-keunong ata nyan gara-gara bak peugöt adék baék nyan. Bak peugöt adék beutôi. Nyan mi, anco, anco cupa meutuah. Ilôn nyang keujak bak dakwah cupa meutuah, iyue peugah ata laén, hana kuteungoh peugah ata nyoe nyang jeuet kupeugah. Nyan mi. Akhé haba lôn peugah peue atra, nyang keujeuet aneuëk cupa meutuah han jeuet buat-buat hinoe gampông. Aneuëk cupa meutuah payah tapeutamong lam peuncara, peuncara teuh, peuncara peundidikan, laén hana cara. Beuneupatéh lôn peugah. Dumna geutanyoe yah uroe nyoe, ék tajaga aneuëk, óh watée uroe cupa meutuah, beungoh takeubah rumoh seupôt barô tawoe, peue atra nyang jipeulaku aneuëk hari-hari tateupeue tan. Nyan. Nyoe lôn peugah nyoe. Kiban cupa meutuah, maruah Aceh hana lé cupa meutuah bak bansa laén. Ureuëng inong uroe nyoe cupa meutuah bak media cukôp brat cangklak. Ureuëng seuleb-seuleb cukôp meulet asée ka lheueh nyoe óh watée taeu nyan. Di ureuëng tanyoe pih ka mabök. Mabök. Neu. Seuleb-seuleb lagée nyoe peureté-peureté ureuëng hana warah. Nyang inong cupa meutuah pungo, nyang agam cupa meutuah. Toh peugah. Neu, eu, neu, eu. Hai mi meutuah, mi meutuah. Hana lé gambaran aneuëk Aceh watée disaáh taeu putra-putri Aceh, uroe nyoe cupa meutuah berkomentar di hayak droe bak media cupa meutuah, sang-sang kon hinoe di Aceh tinggai, hana patéh cit neukalon nyoe peue kon lagée lôn peugah. Peue atra nyang hana jipeuleumah, peue atra nyang hana jipeubuet, nyan tupa nyang kon aneuëk ureuëng nyan, aneuëk bui. Peue jeuet tujuan? Cupa. Alah bisa karena biasa beuh. Jameun gurée peureunah lôn peugah, jameun peureunah lôn peugah. Peue atra masa HP-HP jameun padub 10 thon nyang ka leupah, bak dakwah peureunah lôn peugah. Nyoe lôn cawoe ju malam phon lôn peugah haba sabab baju sapat. Pak ingat. Jameun lôn peugah watée masa HP tet-tet. Bék neujok hai mi meutuah, HP nyan keu aneuëk neuh bila mana hana keubutuhan. Pakon keubutuhan HP singoh ipakée kon bak nyang jeuet, ipakée kon bak nyang gét. Malam hana éh, lam inong, di WA agak aleupoh hana WA masa nyan, di SMS atawa pukon, di telepon ureuëng agam dan sebagainya. Nyan buet ih, bék na jok. Haba nyan geupeubeuah. Hai lom teknologi cupa meutuah, ipeuteubiet HP lagée uroe nyoe cupa meutuah. Nyoe HP nyoe uroe nyoe han leukang lé cupa meutuah deungon darah-darah generasi geutanyoe. Peue atra ka beurlaku nyoe nyang ka neukalon uroe nyoe, cok lieh. Cok lieh. Meunyoe neujak peugah, "Lôn sayang Teungku meutuah keu aneuëk," hana kujak patéh. Hana kujak patéh. Nyang keujeuet lôn peugah sayang keu aneuëk bék salah, bék salah sayang. Neumabéh ngon aneuëk, bék salah neumabéh. Bék lé ék neudeungoe mantong nyang ka sikrek sapu lôn peugah. Ék na sakét até neucupa. Ha, bék sakét até neuh. Sigoe-goe lôn jak bak droen bék sakét até neuh. Nyoe ata peunteng lôn peugah. Nyoe mi. Ladôm lakoe lawét nyoe mah cakap tawoe lam bak bunoe. Yo kurinong. Nyoe na lagée nyan mi. Na lakoe nyang yo kurinong. Upuan teusét lam takue ikheun keu ma geutanyoe ju po meutuah. Hana ikheun sapeue. Malah ikheun beutôi lagée gata peugah. Oh, hai lakoe bangai paléh beuh. Nyan. Lakoe lawét nyoe ladôm jeuet teumeureuka ngon geutanyoe mai. Inong han jeuet teuthok angén meulimong. Nyan mi, neu. Rhoi mata geutanyoe ma, geutanyoe wak, geutanyoe yah iweuh, hana masalah. Nyang bék jih meuru'ob inong jih. Nyan lah han jeuet yah. Neu mi, neu nyoe pukon. Sabab yo ureueng inong tari that meureumpok. Tari ureueng inong meureumpok. Agam hantom ureueng inong. Boh uroe nyoe tari-tari that ureueng inong ju po meutuah. Kon watée dara geutari sagai. Watée dara geuh ju po meutuah meu'ah cakap, muka geuh lôn keudeh, peureuseh lagée aneuk asée balahé meuteue. Watée dara, uroe nyoe meuteue aneuk miet meu'ah cakap, peuet boh sapo ju po meutuah ka, adat tari that watée dara teumeureuh jih. Uroe nyoe keuléb pruet ju po meutuah, kon peureuseh lagée jabrok. Nyan, hana teuingat geuh keu ma geuh jameun. Hana patéh jih neu. Hana patéh jih neukalon hai. Saboh minggu nyang ka leupah geupeusan lé ma, geujak baroe geusaát bak meuubat ju po meutuah. Hana sewa ju po meutuah. Ubat mantong bak RBT kirém. Hana sewa jih sibok hana pri lôn sabab hana libur. Inong di SMS, di SMS, di WA ju po meutuah. Kuatra yue po, beudak hand body saboh ju po meutuah yue po. Nyan teungoh ijép ié ju po meutuah bak keudè kupi, glah-glah ju po meutuah hana meurumpok peuduek bak sot. Ha, jak bak keudè jak po tau rinong. Ya, takot igom. Nyoe mi. Peue jeuet Teungku trok keunan neupeugah, salah saboh geulom bala lé Allah Taala ju po meutuah, neupeugah lé Rasulullah, ureueng agam leubeh taat keupada peurumoh keutimbang keupada ma ngon yah. Nyoe bèk salah ubat nyoe. Na dasar, adak hana kubaca hadis, adak hana lôn baca ayat, haba nyang lôn peugah na dasar. Nyoe, nyoe lôn peugah nyoe. Nyang keujeuet, tawoe lom bak haba bunoe, neumabeh ngon aneuk ata nyang jeuet neumabeh, bèk neumabeh ngon aneuk ata nyang han jeuet neumabeh, singoh keucewa. Nyoe mi, meuneupatéh lôn peugah. Hana teuingat ih singoh keu geutanyoe ju po meutuah, soe nyang peulahé, kiban cara 'oh watèe taparayeuk jih, nyoe hana jiteu'oh ju po meutuah. Beuneupatéh. Beuneupatéh. Mi. Nyang keujeuet, nyoe lôn peugah haba peunteng beu, ék neudeungoe, meu-15 menit teuk. Mi neusimak mamandum nyoe haba peunteng. Dalam Al-Qur'an ju po meutuah, peuet boh posisi atawa peuet boh tingkatan aneuk nyang ka lheueh neuadoe di dalam Al-Qur'an teuhadab ma ngon yah. Ingat beusép, ingat beusép, ingat beusép. Nyang peurtama, aneuk neupeugah lé Allah Taala dan neupeugah hai ju po meutuah dalam Al-Qur'an, aneuk nyan akan menjadi peunyejuk jiwa bagi ma ngon yah. Dalam Al-Qur'an neupeugah, peue atra neupeugah, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurratan a'yun." Neupeugah. Ya Rabbana, wahai Po kamoe, jadikan peurumoh kamoe dan aneuk-aneuk kamoe, ya Allah, ya Rabbi, beujeuet keupada aneuk nyang jeuet keu peunyejuk jiwa bagi ma ngon yah. Watèe takalon dalam kitab tafsir, qurratan a'yun adalah merupakan anak-anak yang taat kepada Allah Taala, yang patuh terhadap kedua orang tua, yang berguna bagi manusia yang lain. Mat jeuet keu aneuk qurratan a'yun, neusimak lôn peugah, peunteng. Nyoe han gara-gara ma meuteuleukom, yah meukeupiah, rayeuk aneuk nyan ju po meutuah jeuet keudroe keu aneuk nyang peunyejuk jiwa, Jeuet keurôi keupada aneuk nyang taat keupada Allah. Kon cupo meutuah, han sép. Kiban cit, butuh peujuangan ma, butuh peujuangan yah, dan butuh pengorbanan para orang tua untuk menjadikan anak tersebut menjadi anak qurratan a'yun. Peue atra pengorbanan, peue atra peujuangan, cupo. Peujuangan geutanyoe ma ngon yah mulai manyak, aneuk nyan cupo meutuah taarahkan, aneuk tajaga cupo meutuah, aneuk nyan cupo meutuah beubeutôi-beutôi tadidik. Itu merupakan perjuangan, pengorbanan peue atra yang harus dilakukan lé ma, yang harus dilakukan lé yah cupo meutuah. Perjuangan kasih sayang cupo meutuah, pengorbanan kasih sayang juga harus takorbankan. Aneuk mi meutuah bak tatimang-timang, jih han cocok lé tinggai di gampông mi meutuah. Jih kadang-kadang payah taintat u teumpat nyang laén. Geutanyoe ma, geutanyoe yah, pengorbanan kasih sayang memang cupo meutuah harus takorbankan. Intat cupo meutuah u luwa. Nyoe mi lagée lôn peugah. Pengorbanan harta cupo meutuah. Bék itanyoe asai taeu peundidikan aneuk leubeh-leubeh bak beuet cupo meutuah. Nyan ureuëng geutanyoe uroe nyoe meunyoe bak beuet geu-eu bak pesantren nyang pré, meunyoe hana pré hana geujok. Yah teungak-ngak. Peue jeuet neupeugah lagée nyan Teungku meutuah? Hai ladôm jeuet neukalon. Jeuet neukalon nyoe peue kon lagée lôn tuan peugah. Peue jeuet nyan hana nak jok lé aneuk miet u dayah, hana lé biaya. Putôh that lawét nyoe hék mita raseuki. Aneuk geuh a ngon aduen cupo meutuah i rumoh, waboh ijak sikula, HP saboh sapo, Honda saboh dua cupo meutuah ijak sikula. Meunyoe keu aneuk ijak beuet hana péng geupeugah. Teungoh geupreh pat dayah nyang pré. Nya, nyoe jeuet, nyoe peue kon lagée lôn tuan peugah. Boh sapai yah cupo meutuah ubé keu ieng geutanyoe, mantong geutijeuet peugah duek bak keudè kupi cupo meutuah, hana péng, hana beulanja. Ka hana roh geutanyoe cupo meutuah nyang peubloe atra jok tasumbangkan keu peujuangan Rasulullah, lagée Khadijah cupo meutuah, lagée para sahabat nyang laén geuböh keukayaan cupo meutuah, tinggai gasien gara-gara agama, ka hana geutanyoe lagée nyan. Beuroh geutanyoe singoh dikeue Rasulullah tatijeuet tunyok jaroe, lôn na roh sumbang atra keu agama droeneuh, lôn seudeukah keu aneuk lôn jameun, lôn jak ijak bak dayah-dayah. Ya, mi. Adoe ureuëng syik uroe nyoe han tatijeuet jok aneuk miet mantong ubeuet bak dayah. Peue jeuet, hai pane na barô tamat SD, kadang-kadang trok keudeh ciret di teungoh-teungoh malam meucoho jak atan. Sayang teuh keu aneuk. Na ladôm ureuëng syik mi meutuah, hai mantong mangat taleueng keuleumbu meubajée gohlom jeuet irhah, tapreh tamat SMP lé barô tajok. Ladôm ma lawét nyoe. Cok li. Cupo. Nyang bék sagai-sagai mi meutuah, jameun uroe nyoe neupeusaban lagée jameun droeneuh jameun han saban. Allimu auladakum fa innahu makhluquna li zamanin ghaira zamanikum. Nyan beuna teupeue. Rasulullah neuyue ajari anak-anak kamoe pakon, karena jameun nyang geutanyoe udeb, nyang jih udeb uroe nyoe han saban lagée jameun nyang geutanyoe udeb jameun. Tantangan fitnah jameun cupo meutuah nyoe leubeh dahsyat uroe nyoe keutimbang jameun. Bék lé ata ka kupeugah nyan ka meubayang neuh. Jameun cupo meutuah, ureuëng syik jameun geujok aneuk u dayah tamat SMP, tamat SMA. Mantong item jak, item. Judi gohlom keunong, narkoba cupo meutuah hana teupéh. Generasi uroe nyoe cupo meutuah, meunyoe that tapeutamat SMP, meunyoe that tapeutamat SMA, barô cupo meutuah tapeuleumah dayah, nyan awai dicok lé lingkungan keutimbang tacok lé geutanyoe tapeutamong lam pesantren. Han neupatéh lagée lôn peugah jeuet neukalon. Lôn mi meutuah, alamat geukheun di Ulée Glé. Nyang gampông lôn seubeunarnya mi, lôn di Abu Thong gampông lôn. Jinoe lôn peudong dayah nyang pat Di Cat Iboh, nan dayah lôn Babul Munawarah, cabeueng Kuta Krueng, Jalan Bengkiri ék wateuh. Man peue teungku neujak peuturi darah dayah droen keunoe bak lôn kon. Lôn peugah beu peungalaman. Awai mi meutuwah, tateurimong hinan aneuk-aneuk miet tamat-tamat SMP. Bak tapike nyoe meunan. Óh watée tateurimong cupa meutuwah, bak tapike SMP ka jeuet dibaca Quran, troh bak geutanyoe tinggai tapeubeuet kitab. Padahai cupa meutuwah, nan sagai cupa meutuwah ka tamat SMP, óh watée tayue baca Quran, bék lé tajak peugah keu gob keudroe han glah. Bak dayah cupa meutuwah tidak dibenarkan ba HP, han jeuet ibeuet cupa meutuwah meunyoe na HP. Meunyoe tapeugah peuraturan jak u dayah han jeuet ba HP, nyan item keubah dayah cupa meutuwah. Ikalon teumpat-teumpat nyang jeuet ba HP, pakon meudarah gapah ka ngata nyan. Rukok cupa meutuwah han jeuet piep, lam breueh ipasoe cupa meutuwah. Beuneupatéh lôn peugah. Bak taharab jih tapreh rayeuk barô tajok u dayah, mat leubeh mantap cupa meutuwah watée tapeubeuet kitab, teunyata tidak. Seuhingga mi meutuwah lôn cok keusimpulan, bak dayah lôn di Babul Munawarah nyan mi meutuwah di Cat Iboh, lôn peudong sikula SMPIT jumlah tahun barô 2 thon. Artinya apa ata? Adak teukeudi cupa meutuwah, gak jok lé mai tamat SD, gohlom beugitu lancar Quran cupa meutuwah, sithon jih mi tapeupaih Quran, 2 thon keumudian cupa meutuwah barô tapeubeuet kitab. Nyoe ata ka kupeugah nyoe bék neupike hana peunteng. Oi, teungku geujak dakwah, geujak peurunoe gob beuet. Kon cupa, peunteng nyoe lôn peugah. Nyoe mi. Beuneupatéh lôn peugah. Peunteng. Oh, meuseukon lagée lôn peugah, neuwoe u rumoh, neubayangkan siat. Nyoe mi meutuwah lagée lôn peugah peue kon? Nyoe mi. Peungorbanan geutanyoe cupa meutuwah, peujuangan geutanyoe mi meutuwah, dan serta doa mi meutuwah, dan harta takorbankan keu deumi peundidikan agama aneuk. Nyoe mi meutuwah barô meulahirkan aneuk qurratan a'yun. Meunyoe kon lagée nyan hana ceurita cupa meutuwah. Nyang keudua, aneuk akan menjadi hiasan bagi mangayah di dalam kehidupan. Allah Taala neupeugah, "Al-malu wal banuna zinatul hayatid dunya." Harta dan aneuk merupakan perhiasan dunia. Neudeungoe beugét, neudeungoe beugét. Aneuk geutanyoe pat idong malam nyoe. Ureuëng syik, ureuëng syik nyang geuposisikan aneuk lagée harta, tak leubeh para orang tua yang memberikan fasilitas kehidupan kepada aneuk. Harta pakiban cara teungku mi meutuwah? Meunyoe honda di luwa tacok tapeutamong, honda kuto tarhah, watée reuloh taba bak bengke cupa meutuwah. Watée ka kuto tarhah taba bak dosmir dan sebagainya. Aneuk lagée nyan cit. Deuk tabi bu, grah tabi ie cupa meutuwah, teungeut tapeuéh. Hana bajée ngon gantoe, tagantoe cupa meutuwah, hana ngon dijak tabloe ngon jak, hana ngon dipeugah haba tabloe HP. Teungoh malam abéh pulsa tagantoe pulsa cupa meutuwah, iwoe teungoh malam poh 3 malam, hana ibeudôh seumayang suboh, han tateujeuet pugoe sayang teuh kareuna jula ka iéh, nyan cupa meutuwah aneuk nyan tak leubeh daripada perhiasan dunia. Cara ma, cara yah geupeulaku aneuk nyang demikian, jaga aneuk cupa meutuwah, cok fisik nyang tajaga, tapapah aneuk beurayeuk cupa meutuwah deungon sehat, deungon raga jih cupa meutuwah, nyan beuneuteupeu sayang ma sayang yah keu aneuk nyang lagée nyan, nyoe akan membahayakan masa depan aneuk. Nyoe mi. Meunyoe deuk, hana geupajoh droe geuh ilée bu cupa meutuwah, keu aneuk geubi. Jilbab cupa meutuwah, jeuet brok jilbab droe geuh, jeuet maé lat-lat ata droe geuh, nyang aneuk cupa meutuwah geupeupunoe. Hana seumayang, cupo meutuwah. Hana ituntut ileumèe fardhu ain, cupo meutuwah. Hana masalah. Hana masalah. Jinoe, hana masalah. Nyan cara sayang geutanyoe keu aneuk nyang model meunan, nyan akan membahayakan masa depan aneuk. Neupatéh bèk lagèe lôn peugah. Nyang keu lhèe, aneuk nyan akan menjadi fitnah bagi ma ngon yah. Nyoe keuh nyang mungken cupo meutuwah. Jih singoh nyang peumalèe geutanyoe. Geutanyoe ureueng teuhoreumat, tapi ditimoh fitnah cupo meutuwah gara-gara aneuk nyan. Geutanyoe ureueng-ureueng nyang diboh yum dalam masyarakat, tapi isuet luweue geutanyoe cupo meutuwah lam masyarakat gara-gara aneuk nyan. Aneuk nyan tak lebih daripada fitnah. Dan nyang keupeuet, neupeugah, "Innama, ya ayyuhalladzina amanu, inna min azwajikum wa auladakum aduwwal lakum, fahzaruhum." Wahai ureueng-ureueng nyang meuiman, seusunggohnya aneuk peurumoh dan aneuk nyang na bak gata neupeugah lé Allah Taala, nyan akan jeuet keu musoh bagi gata-gata. Maka berhati-hati, fahzaru, maka berhati-hati akan mereka itu. Jih singoh nyang akan menghambat untuk taat geutanyoe. Jih singoh cupo meutuwah nyang linteung geutanyoe di uroe akhirat. Aneuk nyan cupo meutuwah nyang gila-gila syariat Rasulullah. Jih cupo meutuwah nyang peukabeh agama. Nyan keuh nyan aneuk-aneuk nyang jeuet keu musoh bagi geutanyoe cupo meutuwah. Makanya, berhati-hati mi meutuwah. Aneuk teuh jeuet saboh cupo meutuwah, jih tapi na dua macam. Aneuk cupo meutuwah jeuet jih saboh, tapi jih na peuet macam. Salah saboh nyan musti diduek bak jih cupo meutuwah. Nyang namun cupo meutuwah, nyang bermanfaat, hana rugoe tameuaneuk cupo meutuwah. Hana rugoe tamita raseuki, hana rugoe tapeulamiet droe teuh bak gob cupo meutuwah. Lôn boi sa aneuk geutanyoe beujeuet keu aneuk peunyejuk hati, aneuk nyang taat akan Allah Taala, aneuk nyang patuh terhadap kedua orang tua, dan aneuk cupo meutuwah nyang berguna bagi manusia laén, bék nyang jeuet keu peunyakét bagi ureuëng-ureuëng laén cupo meutuwah. Laén daripada nyan, tak lebih daripada anak yang sia-sia. Makanya mi meutuwah, perhatikan aneuk dan tunyok aneuk cupo meutuwah bak jalan beutôi. Ék neudeungoe mantong. Meubeuôt tu ék. Wahai ureuëng Islam, tunyok hai rakan, aneuk nyang sajan jalan nyang beunar. Tunyoklah keu aneuk jalan nyang beutôi, bék laloe ngon lumbôi udeb lam donya. Meunyoe geutanyoe laloe ngon lumbôi, padé dalam krong abéh tan laba, abéh tan meuguna. Meunyoe geutanyoe ureuëng Islam, aneuk nyang na sajan beutatem bina, beutajok bak beuet keudeh u dayah. Óh rayeuk teuma jih Nyoe bahgia meunyoe geutanyoe, geutanyoe lalok. Óh uroe dudoe tanyoe seungsara, óh uroe dudoe dalam nuraka. Cukup. Hana jaweueb lé ko. Makanya mi meutuwah lôn dalam dakwah sabe lôn peugah. Meunyoe peureulée keubahagiaan bak aneuëk dunia dan akhirat, neupeumodal aneuëk nyan mi dalam keuhidupan deungon ilmu agama. Tapi meunyoe neupeumodal aneuëk nyan dalam keuhidupan tok-tok deungon harta keukayaan, hana neuiringi deungon iéleumé agama, nyoe keucewa singoh neupreh. Padum na le ureuëng syiek, ureuëng syiek uroe nyoe nyang ka keucewa geuh watée geukalon tingkah laku keuhidupan aneuëk. Padum na le aneuëk-aneuëk uroe nyoe lagée asée pungo, ma ngon yah ladôm tan jituri. Lewat yah bak jalan, icukeh ngon deh, ipat bos kée ka lewat. Bos ikheun keu yah, aléh pajan geukeureuja ngon ma. Hah? Padum na le ureuëng syiek, ureuëng syiek lawét nyoe, lewat aneuëk geuh bak jalan, ladôm han geujeuet peugah aneuëk gobnyan bak ngon geuh. Pakon? Keucewa geuh sabab hana saban lagée gobnyan. Ladôm yah yoh watée takalon cupo meutuwah peureute ureuëng meutagok-tagok, trok bak aneuëk agam geuh cupo meutuwah peureute pancuri, peureute mabök. Peureute meu'en judi, pulu inong gob. Han malée teuh. Situek payah tatipék bak muka teuh. Ladôm idara nyan cupo meutuwah watée takalon mai, si peureute cuco-cuco ureuëng meugah. Watée woe seupôt u rumoh cupo meutuwah ladôm pruet ipuo kon rueng, pruet ipuo pruet. Nyoe watée lôn peugah lagée nyoe geutanyoe mai bék pura-pura hana muphom. Sabab ureuëng uroe nyoe cupo meutuwah, barô muphom cupo meutuwah beulahé bajeueng, nyan barô nyoe ata lôn peugah. Mangkon. Cupo. Meunyoe uroe nyoe barô neupatéh ata lôn peugah beulahé bajeueng lam gampông mi meu'ah cakap, ata nyan ata tameulakée bubék. Nyan droeneuh ureuëng bangai, ureuëng kolot. Peue jameun? Ureuëng jameun biôk silap geuh ka limong ka tujoh ka sikureueng. Taeu lé ma bidan, bluh lé u luwa. Uroe nyoe aneuk miet ka canggeh. Nanggroe ka modern. Tiep uroe, tiep malam ipeugét adék patong, adék patong hana beuneupatéh kée peugah. Nya. Ureuëng jameun biôk silap geuh cupo meutuwah, trok bak babah boh aneuk pateun cupo meutuwah geujeuhak. Trok bak babah boh peulincot geumita. Keupeue hom jameun hana teuoh tanyoe. Hah? Uroe nyoe jameun cupo meutuwah ka canggeh, uroe nyoe jameun ka modern, tapi modern cupo meutuwah modern paléh. Beuneupatéh lôn peugah. Nyang keujeuet ureuëng-ureuëng tuha, watée lôn peugah uroe nyoe inong ka ipeubloe droe. Aneuk inong Aceh, yum hana meuhai, 300 ribée, 400 ribée, 5 ribée. Han geupatéh peujeuet, meunyoe ka ipeubloe droe geupike meukalahé teuk bajeueng cupo nyan jameun. Ai, meu'ah cakap. Uroe nyoe hai mi meutuwah, adak uroe malam jeuet nyan buet, nyang bajeueng nyan han lé lahé pakon. Uroe nyoe jameun pih ka paléh, peurgaulan cupo meutuwah ka meurjalela. Hana patéh jeuet neukalon lagée lôn peugah. Sigohlom mi meubajeueng ka na ubat cupo meutuwah ibloe. 80 ribée cupo meutuwah jeuet ijak bak apotik. Hana muphom inong, muphom agam. Hana ipeubloe hinoe Bireuen jeuet ijak u Lhok. Hana u Lhok cupo meutuwah jeuet ijak u Banda Aceh. 85 ribée sineuk ubat cupo meutuwah ijép. Bék lé tajak peugah ata gohlom na. 2 buleuen jeuet lam pruet cupo meutuwah ijép ubat nyan meupai po luwa. Keuneuk tanyong uroe nyoe. Meunyoe kon iman nyang theun cupo meutuwah, ék na ata laén theun jih cupo meutuwah bék roh ipeubloe droe? Hana. Meunyoe kon jih cupo meutuwah, ya ka Allah Taala cupo meutuwah. Ék itheun droe cupo meutuwah bék ipeuturot nafeusu donya? Ha ék. Nyoe kheueh nyang lôn peugah. Hana laén cara cupo meutuwah untuk tajaga aneuëk, meunyoe kon iéleumé agama cupo meutuwah tapasoe dalam dada. Éh na cupo meutuwah tapasoe, nyan kheueh éh nan yoi keu Allah Taala cupo meutuwah. Dit tapasoe cupo meutuwah, maka rendah kualitas iman generasi-generasi geutanyoe. Laén hana teupeugah bak Maulud lôn nyoe. Nyoe mi, beuneupatéh lôn peugah, beuneupatéh. Nyan na seubahagian ureuëng nyang peugah, meusti lôn peugah bah. Watée Teungku peugah bah-bah nyan sabe geupeugah cupo. Aceh uroe nyoe teungoh meuhantu. Putra meuhantu, pergaulan bebas merajalela di Aceh. Narkoba cupo meutuwah merajalela. Kriminal cupo meutuwah beurakan hana uroe nyoe kana. Pat tadeungoe beurakan cupo meutuwah generasi reutak-reutak 15 thon, 18 thon, cok parang saboh-saboh, hadang ureuëng jak bak jalan, cok dompet, cok honda. Pat tadeungoe jameun, tapi uroe nyoe kana. Tapeubeuah nyan cit. Bahasa geutanyoe pat peurampok, bahasa geutanyoe pat beugal. Pat iteupeue ata nyan na geupeurunoe lé mai, na geupeurunoe lé yah, hana cupo meutuwah. Tapi ikalon cupo meutuwah perkembangan di luwa bak gob lagée nyan, sehingga ditiru-tiru lé generasi-generasi geutanyoe. Ureuëng Aceh, ureuëng teumirée. Salah lôn peugah ureuëng Aceh, ureuëng teumirée. Neu-eu nyoe bukon. Di Hindia cupo meutuwah, ipeugét lagu mi. Ha, ipeugét lagu di Hindia mi, ikalon lokasi goyang-goyang cupo meutuwah bak taman-taman bunga, nyang agam peurubah droe ateueh inong, nyang inong cupo meutuwah peurubah droe ateueh agam. Ha, ipeugét lagu-lagu, ipeugét filem-filem. Trok seuleb-seuleb Aceh, seuleb. Ha, hana kukheun aneuëk droeneuh takot beungéh nyoe. Ha, seuleb-seuleb Aceh. Ha, bak-bak aki seumeujid jih lagée nyan. Ha, na agam-agam bangai saboh meuseukon mat bak jaroe. Ha, mat bak jaroe nyan magot ituri lé ureuëng. Sang-sang adoe mai sigam bangai nyan, meuseue kupeugah, meuseue. Kan ka neu-eu droeneuh. Ata laén lagée nyan cit. Meunyoe uroe nyoe cupo meutuwah, pakon bak aneuëk gob bisa keujadian? Mungken meuseu bak gob keujadian bak geutanyoe han, kan mungken cit. Aneuëk gob kan bu sibi, aneuëk gob kan aneuëk ureuëng cit, kan manusia cit. Meunyoe bak gob, meunyoe bak aneuëk gob bisa teujadi, pakon han bak aneuëk geutanyoe han teujadi? Maka jih lôn peugah nyoe, waspada mi meutuwah, waspada abu meutuwah, ikuti langkah-langkah aneuëk ho kamoe arahkan. Meunyoe ka ineuk puturi-puturi droe bak media, adak iputuri mat na lakoe hom cit. Nyoe lakoe payah tabloe barô na. Nya kan? Boh meuseu bak media ipeuseuleb-seuleb droe, iputuri-turi droe. Mat na lakoe, meumeukawen teuk. Nyoe nyang na watée takalon maken teukeunal ibloe tiket cupo meutuwah jak u Bandung, jak u Jakarta, peubuet jak jok kueh. Hai Teungku, putra ka neupeugah, "Kon kupeuyö cupo meutuwah, kon kupeuyö." Ka jih watée peugah haba lé Abu Laôt sigoe-goe nyoe ikée ka nyoe nyan. Na bang, watée peugah-peugah lé Abu Laôt sigoe-goe nyan ka nyoe nyan. Mansoe jih hana tateu'oh, peue jeuet iteupeue peugah nyan di rukoh pitang kuto'oh. Ka nyoe nyan. Aéb, aéb nyoe cupo meutuwah, aéb. Aéb. Makanya lôn bak dakwah lôn peugah, aneuëk nyang na bak droeneuh uroe nyoe beuneuteupeu aneuëk nyan akan jeuet keu racôn bagi droe dunia dan akhirat. Aneuëk nyang na bak droeneuh uroe nyoe beuneuteupeu aneuëk nyan akan jeuet keu peunawa bagi droe dunia dan akhirat. Jeuet keu racôn aneuëk nyan, jeuet keu peunawa aneuëk nyan. Nyoe teugantung bak droeneuh peulaku aneuëk. Meunyoe beutôi bak neupeulaku aneuëk, insya Allah, alhamdulillah, aneuëk nyan akan jeuet keu peunawa bagi geutanyoe dunia dan akhirat. Tapi meunyoe salah bak neupeulaku aneuëk, han mustahé aneuëk nyan akan jeuet keu racôn bagi geutanyoe dunia dan akhirat. Abu, nyoe akhé haba lôn peugah. Bacut tepat. Aneuëk uroe nyoe mi meutuwah, bék lé tapeugah i luwa rumoh. I dalam rumoh uroe nyoe aneuëk han ék tajaga. Meunyoe memang neupeugah aneuk ék tajaga i rumoh, padum na le aneuk nyang hana seumayang Isya padahai tinggai ngon mai, tinggai ngon yah. Salah lôn peugah nyan? Nya. Kadang-kadang si meuma ngon yah pih hana seumayang. Nyang ka takira aju kon rumoh, dua leumo, nyang ka saboh ju hana tapeugah lé. Nah, aneuk uroe nyoe cupa meutuah ho neuh. Aneuk uroe nyoe akan dimeuyah deungon geutanyoe bila mana aneuk nyan na sajan geutanyoe i rumoh. Ingat beusép. Tapi bila mana aneuk nyan iteubiet dari luwa rumoh, nyoe aneuk nyan akan dimeuyah deungon lingkungan. Bila mana jih rhot dalam lingkungan mabök, dipastikan jih mabök. Bila mana aneuk nyan iteubiet dari rumoh, rhot dalam lingkungan meujudi, jih pasti meujudi. Bila mana jih rhot dalam lingkungan minong, jih pasti diminong. Meunyoe rhot dalam lingkungan kriminal, jih pasti akan dilakukan kriminal. Tuwoe keu yah, tuwoe peuneugah yah, tuwoe cupa meutuah keu larangan ureuëng syik di rumoh. Makanya lôn peugah, aneuk imeuyah ngon geutanyoe, jih watée disaát dalam rumoh geutanyoe, tapi bila mana aneuk nyan iteubiet u luwa rumoh, aneuk nyan akan dimeuyah deungon lingkungan. Artinya, leubeh tuha lingkungan keutimbang anjuran dan larangan para orang tua. Nyoe. Mat ye neuh mi, sigoe-goe bak-bak TikTok nyan aci neulôb-lôb, neulakée-lakée kalon bak-bak awak nyoe. Neudeungoe informasi-informasi, sungguh jauh peradaban geutanyoe jameun deungon peradaban keuhidupan generasi-generasi geutanyoe uroe nyoe. Meunyoe biet-biet cupa meutuah taduek teungoh malam, dumna tanggong jaweueb geutanyoe ureuëng syik adak meujeuet tatamong kabi cupa meutuah. Beuneupatéh, beuneupatéh. Aneuk uroe nyoe mi meutuah, watée jipeubuet maksiet hana teuingat ih keu geuilanya geutanyoe oleh Allah Taala. Beuneupatéh, beuneupatéh. Neueu jeuet, óh watée lôn peugah meunoe bék meurasa aman neuh. Sabab pakon aneuk lôn Teungku Panena, ijih, pukon ongkop tu iem jih. Hana peugah haba sapeue jih meu-ie saka han leupah. Ikeue droeneuh jeuet neupeugah aneuk droeneuh meu-ie saka han leupah. Ilikot droeneuh ie sira jih ha. Adoe ka peuninggai nong di laôt. Iba lé awak nyoe. Nyoe. Hana patéh jeuneuk. Jeuneuk nyoe peukon. Ureuëng syik uroe nyoe pun meunyoe hana aneuk agam nyang jemput aneuk inong di rumoh, nyoe khawatir geuh ma lawét nyoe. Ma sinetron. Watée tapeugah lé geutanyoe meuseu, hai cupo jih gohlom kawen, bék neubijak keunoe, neubijak keudeh. Peue lé keujadian singoh malée teungoh ureuëng lingka. Geujaweueb boh peue teuma ndak ijak. Sagam nyan tinggai meujanji nyoe pat ngon lôn, yah-yah na trok keunoe u rumoh. Tamat sikula nyoe, nyoe, imeukawen dua. Ulôn sabab ka lheueh geuba ranup baroesa. Ka lheueh ba ranup. Lheueh ba ranup. Neujok keu lembu ju keudeh sigoe. Nyoe mi. Hai, peue neusangak kon lagée kupeugah nyoe. Nyoe mi. Pulam sabab ba ranup lawét nyoe, tunangan lawét nyoe cupa meutuah kon lé tunangan ureuëng Aceh. Kon lé reusam ureuëng Aceh, tapi reusam soe, reusam kafé. Padahai barô tunangan. Nyang kupeugah bak Teungku Imum, kupeugah bak Teungku Keuchik, tanyoe tokoh-tokoh. Jak undang lé po rumoh tunangan aneuk geuh. Ha, tunangan aneuk. Geupeugét peulaminan-peulaminan cupa meutuah. Ha, meunyoe jameun tunangan nyang jak ureuëng tuha, jinoe linto-linto jak. Jak raheueng keunan, jak pusok incin, jak dong dua hinan cupa meutuah jak poto. Pakon han tapeugah aju kujak peuragoe aneuk geuh, macarong deungoe. Ureuëng chik teungak-ngak. Bék taraheueng geutanyoe keunan, kon ureuëng deuk geutanyoe. Nyoe ka hawa teuh khanduri nyang jeuet tajak bak keudè. Desya teuh, desya teuh, tugaih geutanyoe nyan po gampông, tapeugah keu soal geupatéh beutujoh gotan keu keudeh hana. Nyang hana bék tajak. Bék tajak saksikan nyan nyata nyan nyang hana peue jak. Nyoe lawét nyoe keu rab binéh, rab binéh kota. Pesta pih lagée nyan kamoe Yahudi that-that, yak lét ma yak keudeh dum. Meunyoe beurakon-beurakon pudeb musik sagai, musik keurôi ureuëng sidroe. Nyoe ka lheueh yue jamé musik, hei awak-awak meulagu nyang siteungoh meumencong cupo meutuah kheun lagu India. Ureuëng inong nyan nyang ka tubai kilé pruet, ureuëng inong nyang ka meutoh-toh bajée-bajée watée geutuek. Ya goyang-goyang ikeue nyan. Hai, tapeusapat péng. Wa buleuen nyang ka leupah takhanduri, meunyoe dalam agama walimatul urus. Peue atra tujuan takhanduri tahôi jamé? Nyang peurtama lagée deklarasi ureuëng nyoe model deklarasi. Nyang keudua cupo meutuah tameukhanduri mat beureukat. Keu sawa mat beureukat? Keu pasangan nyang ka na i dalam cupo meutuah mat beureukat. Itanyoe kan, tapeubloe momong, tapeubloe leumo, tameukhanduri cupo meutuah, nan sagai khanduri, hinan cupo meutuah, tapeuduek maksiet. Ék nyoe nyan ka geucok lé ureuëng Aceh. Tanpa tasadari cupo meutuah. Tanpa tasadari mi meutuah. Geutanyoe ureuëng Aceh ka takeubah ata Islam, leubeh taagung-agungkan cupo meutuah modern-modern yang dipamerkan oleh musuh-musuh Islam. Tasadari bék, geutanyoe uroe nyoe teungoh dicuet bak takue. Nyoe ni. Oh, jinoe han jeuet bak geutanyoe meusicupo meutuah, ikheun lé dara barô. Ilong mak neujak eu neupeugét pesta meunan. Jijeulamé neucok neupeubloe, ilong meunyoe hana foto nyoe, meunyoe jih nyoe hana han jeuet. Ha, neucok ata nyan, jam jijeulamé jeuet. Nya. Jijeulamé jeuet. Peue jeuet aneuëk meunan cupo meutuah? Oh watée tapeugah han jeuet bak agama aneuëk, hana cupo jih pakriban han jeuet. Watée tapeugah neuk mat beureukat, oh watée kah dalam keuluwarga mat sakinah mawaddah aneuëk meutuah. Nyoe tameukhanduri, dalam khanduri nyan, aneuëk meutuah bék tameudosa inoe. Hana cupo jih ata nyan, hana dimengerti jih deungon dosa geutanyoe deungon Allah Taala. Nyoe bacut-bacut perubahan, bacut-bacut perubahan. Meunyoe daerah Aceh Pidie hideh beureukon, ateueh namanya na pesta, di ureuëng dayah geutawarkan droe geuh keupeue, yak meudike hinan, meudalae hinan. Dike nyan kuadra, dike nyan seulaweuet. Tapeugét bak acara khanduri kon cukôp jroh. Dalail nyan kuadra, doa-doa nyang tabaca mi meutuah kon cukôp jroh. Jameun meunan cupo meutuah. Uroe nyoe ka peuhindia-hindia droe, ka peuala-ala Hindustan droe. Uroe nyoe bak peugét-peugét pesta. Keu na kujak, na ku-eu ya. Biasanya. Walaupun lheueh nyan tajok tameuseudeukah tawoe ju. Nyoe kupeugah ata nyan mi meutuah. Bak ron hana, tapi bak ron tong ngon kota, nyoe cukup rentan deungon ata nyan cupo meutuah. Peue jeuet awak nyoe na ikalon bak gob, na ijak bak gob. Oh, soal bajée seuragam, nyang ka gét nyan. Beujeuet adat trok jamé-jamé, ka geuturi nyang toh po rumoh, bék geujak meuseudeukah eunteuk bak warah pingan. Teuh sapa péng mah eunteuk, eunteuk. Panai ka warah pingan geudeh meuseudeukah. Nyan mi kupeugah nyan, nyan kupeugah nyan. Nah. Kan ka neueu keudroe, ka neueu keudroe, bacut-bacut geutanyoe mi meutuah, ipulop lam uruek musoh-musoh Islam. Sadarilah, sadarilah. Akhé haba mi lôn peugah bak droeneuh. Uroe nyoe tapeugah nyoe, tapeugah jih. Hana yum mi meutuah. Maté geutanyoe, takeubah hareuta le, aneuëk le cupo meutuah, tapi aneuëk nyan hana manfaat bagi geutanyoe. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wa auladukum an dzikrillah, faman ya'mal dzalik faulaika humul khasirun. Hanjeuet keu saboh peukara bila mana maté geutanyoe mai hana takeubah rumoh keu aneuëk. Hanjeuet keu saboh peukara maté geutanyoe ya hai bila mana hana takeubah umong keu aneuëk. Tapi cukup jeuet keu saboh peukara, bila mana maté geutanyoe mai, maté geutanyoe yah, takeubah keu aneuëk dalam keuadaan kosong iéleumé agama. Sesungguhnya geutanyoe akan menjadi para orang tua yang sangat-sangat rugi. Mungkin nyoe mi nyang lôn peugah panjang lebar. Meunyoe nyang peureulée neuingat, wafeuet Rasulullah neutitipkan akhlak dan moral. Uroe nyoe akhlak dan moral nyan ka mulai direulôh. Ka mulai anco cupa meutuah, sehancur-hancurnya, seolah-olah watée jipeubuet, watée taeu watak, watée taeu buet, watée taeu cara pergaulan dan sebagainya, aneuëk-aneuëk ureuëng Islam sang-sang ka jauh jih daripada norma-norma Islam. Cupo nyang pertama ata nyan. Óh lheueh nyan nyang keudua mi meutuah, geutanyoe bék sampai jeuet keupada ureuëng-ureuëng nyang rugoe, bék le mantong harta tapeusapat mi meutuah, rumoh raya-raya tapeugét keu aneuëk cupo meutuah. Aneuëk nyang takeubah nyan cupo meutuah, bék sampai aneuëk nyan jeuet keu racôn bagi geutanyoe, mi dan abu mamandum. Karena sigoe teuk lôn peugah, aneuëk nyang na bak geutanyoe nyan dua macam. Meunyoe kon aneuëk nyan jeuet keu peunawa, aneuëk nyan akan jeuet keu racôn bagi geutanyoe dunia dan akhirat. Toh aneuëk cupo meutuah nyang jeuet keu peunawa bagi geutanyoe cupo meutuah? Keuneuk sukreut mawöt cupo meutuah, jih meunjadi peunolong bagi geutanyoe. Takeubah donya mi meutuah, geupeuéh teuh dalam kubu cupo meutuah. Aneuëk nyang takeubah, aneuëk nyang ingat keupada geutanyoe ma. Sebagaimana tingat aneuëk dalam donya cupo meutuah, cot uroe tingat ikeue bu geutanyoe. Uroe gantoe cupo meutuah, tingat ikeue sie mat meugang geutanyoe cupo meutuah. Uroe gantoe iteupeue bloe bajée daster keu geutanyoe ma, meunan kheueh aneuëk cupo meutuah nyang takeubah glé dalam donya nyoe, beutingat ih uroe gantoe doa keu geutanyoe. Uroe jih meuseunang-seunang cupo meutuah doa keu geutanyoe. Uroe-uroe Jumat, uroe beureukat cupo meutuah, doa cupo meutuah jiintat keu geutanyoe ma yah nyang ka dalam kubu. Moga-moga nyang lôn sampaikan nyoe mi jeuet keu manfaat adanya. Moga-moga tameudoa bak Allah cupo meutuah di sisa-sisa keuhidupan geutanyoe, beujeuet geutanyoe keupada ureuëng syik nyang mampu mendidik aneuëk menjadi manusia nyang berakhlak, meuakhlak deungon Allah, meuakhlak deungon Rasulullah, dan meuakhlak deungon sesama manusia. Dan aneuëk-aneuëk adoe-adoe meutuah nyoe ka jak bak dakwah malam nyoe. Lôn kon kupeubuet awak kah, tapi meunyoe na sayang keu ureuëng syik, uroe nyoe hindari uroe nyoe lingkungan-lingkungan nyang hana gét. Memang uroe nyoe kah nyoe neuk meutuah, adoe meutuah, adoe meutuah gohlom teupeh. Tapi bila mana ka seulam diri droe keuh dalam dunia-dunia nyang hana gét, suatu saat dipastikan geutanyoe akan terjerumus dengan lingkungan nyang hana gét. Imbas jih kon geutanyoe mantong adoe meutuah, tapi trok bak keupada ureuëng-ureuëng nyang tasayang di geutanyoe, ma geutanyoe, yah geutanyoe. Leueng jaroe mi mantong doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وبركة في الرزق وزيادة في العلم وتوبة قبل الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا جنة مع الإيمان. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفاتحة. warahmatullah, neukheun mi Fatihah tiga troh, taniet beutrok kepada Rasulullah dan keu ureuëng-ureuëng syiek nyang ka hana lé. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Leubeh kureueng mi dalam penyampaian, lôn tuan lakée meu'ah. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.